Hello, good evening, everyone. So, Bahile. Good evening, good evening. Hokoloke, good evening. Hubo Hondia. I hope that আমি Saturday loke যিখিনি polity class কৰিলো তোমালোকে সেই সমূহ যিমানখিনি ক্লাছ হ'ল আমাৰ তাৰ PDF তোমালোকে পালা ইতিমধ্যে আৰু তাৰ ওপৰত I hope that তোমালোকে গোটেইখিনি ক্লাছৰ এটা ৰিভিজন যাতে কৰিছা This is very important because without revision তোমালোকে যিখিনি পঢ়ালো সব বস্তু পাহৰি যাবা তো মই এটুৱে এক্সপেক্ট কৰিম তোমালোকৰ পৰা যে তোমালোকে ৰেগুলাৰলি ইয়াৰ ৰিভিজনটো কৰি আছা আৰু কৰি মেলি তোমালোকে কনসেপ্টছবোৰ বুজি মেলি আগবাঢ়ি গৈ আছা I know that আমি দুটা ক্লাছ ইয়াতে দি আছো তোমালোকক অলপ কোপ আপ কৰিবলৈ তোমালোকৰ অলপ কঠিন হ'ব পাৰে এতিয়া বাট চেষ্টা কৰি থাকা মই জানো মোৰ বিশ্বাস আছে তোমালোকে পাৰিবা আৰু এই মতে আমি আগবাঢ়ি যাম আৰু এদিন আমি দেখা পাম যে আমাৰ যেটো লক্ষ্য আছিল সেই লক্ষ্যত আমি উপনীত হৈছো ওকে বঢ়িয়া বঢ়িয়া সব PDF হৈছে আপলোড মই জানো তো সেই মতে তোমালোকে যাতে গুটেখিনি যে চাই আছা মই হেতুৱে ভাবিছো যে তোমালোকে চাই আছা মই বিশ্বাস কৰিছো তোমালোকে চাই আছা আৰু হেতু যাতে সদায় চলি থাকে ঠিক আছে আজিৰ আপলোড খিনি ৰং হৈছে ঠিক আছে বাৰু যদি হৈছে তেতিয়া হলে মই এই ভুলটো শুধৰাই দিম to err is a human মানুহৰ ভুল হ'ব পাৰে আৰু তাতে মেবি অলপ সাৱধানতা দেখাব লাগিছিল বাট যদি কিবা এটা ইয়াতে অলপ খেলিমেলি হৈছে সেই ভুলটো শুধৰা যাব তো চিন্তা নকৰিবা তোমালোকে যেটো PDF তোমালোকে পাব লাগে সেই মতে তোমালোকে PDF টো পাই যাবা ওকে ঠিক আছে বঢ়িয়া তেতিয়া হলে মোক 2 মিনিট টাইম দিয়া বা 1 মিনিট টাইম দিয়া মই এই ভুলটো এবাৰ মোৰ টিমক জনাই লওঁ আৰু সেই মতে যাতে তোমালোকে প্ৰপাৰ PDF টো পাই যাবা ওকে ঠিক আছে মই এটো শুধৰাবলৈ দিলু মোৰ ৰেসপেক্টিভ টিমক তেখেতসকলে ইতিমধ্যে কথাটো লক্ষ্য কৰি পেলাই তেখেতসকলে এই বস্তুটো অতি সোনকালে শুদ্ধ কৰি পেলাই তোমালোকক দিব ঠিক আছে তো আমি পলম নকৰি পেলাই আমি আজিৰ ক্লাছটো আৰম্ভ কৰো ওকে আজি আমি কি পঢ়িম আজি আমি পঢ়িম প্ৰেসিডেন্ট ভাইস প্ৰেসিডেন্ট আৰু গভৰ্ণৰ ওকে আৰু ইয়াৰ লগত আমি যদি আমাৰ সময়ে টানে আমি অলপ সেন্ট্রাল কাউন্সিল অফ মিনিষ্টাৰ্ছৰ কথাও পঢ়িম চলো লেটস স্টার্ট সোয়া প্রেসিডেন্ট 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 বুলি কলে আমি গম পাও যে আমি কাৰ কথা পাতি আছো the first citizen of our country আমি কাৰ কথা পাতি আছো আমি পাতি আছো the first citizen of our country okay আৰু এই first citizen জন obviously কোন হয় তেতিয়া হলে মই কলো তেও president হয় ঠিক আছে তো you can say that president is a term which is very important in the context of our country because আজি যদি মই কৈ আছো যে we are a republic আজি আমাৰ কান্ট্ৰিখন যাৰ যাৰ পাসপোর্ট আছে তোমালোকে সাকে দেখিছা নীলা কালাৰ পাসপোর্টখন যাৰ লগত আছে তো তাতে লিখা আছে নে পাসপোর্ট বুলি তলত ৰিপাব্লিক অফ ইন্ডিয়া
Republic of India. কিয় লিখা আছে এটো বস্তু? Because India is a republic. আৰু আমি বাহিৰৰ দেশত যদি আমি যাওঁ, আমাৰ কান্ট্ৰিখন অকল খালি ইন্ডিয়া বুলি জানা নাযায়। আমাক কয় ৰিপাব্লিক অফ ইন্ডিয়া বুলি। Okay, এটা পাকিস্তানৰ কথাটো বেলেগ। Pakistan is divided on the basis on Pakistan is created, not divided. I can say that Pakistan is created on the basis of religious lines. Eta Pakistanok Islamic Republic boli kobo. But amak, since we do not have got an official religion, I mean republic boli ko. Eta republic or ortho to mo tumalok koisilu. Ami ki boli ko republic or ortho to je where the head of the state is basically elected. Eta elected keneke hoise indirectly ne directly hetu eta belek bostu. But mainly our concern is elected. So that means President of India is an elected representatives by the people of this country. ঠিক আছে? So hetu karone where the head of the state is an elected one, he is referred to as the president and he will be told to be the first citizen of our country. Tekhet amar Bharator prothom jon nagorik. Okay, aru sobotke uporot ba tokotke Bharator kotha jetia moi kom prothomote naam tekhetor rakhibo. President of India, Rashtrapati. Hoy nai? তো এতিয়া এই প্রেসিডেন্ট অফ ইন্ডিয়া আমি আৰু এটা নামেদি জানো which is known as de jure head. De jure head. ঠিক আছে? de jure head. হয়নে? এতিয়া প্রাইম মিনিস্টারক আমি de facto বুলি কওঁ বাট প্রেসিডেন্টক কি কওঁ? de jure head. ঠিক আছে? মানে তেখেত রিয়েল হেড, ওকে, বা তেখেত I can directly say he or she is a nominal head. ওকে? তো এই বস্তুটো আমাৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেন্ট হৈ যায়। এতিয়া যেতিয়া আমি ইন্ট্ৰোডাকশনত অলপ পঢ়িম, the Constitution of India 1950 outlines a comprehensive framework for the election, powers and functions of the president, maintaining a balance between ceremonial roles and significant powers during critical situations. The President of India is the executive head of the state and the supreme commander of the Indian Armed Forces. এতিয়া যেতিয়া মই ইয়াতে কথা এটা কম ইউনিয়ন এক্সিকিউটিভ বুলি, এই ইউনিয়ন এক্সিকিউটিভত আমাৰ প্ৰেসিডেন্ট পৰিব, আমাৰ ভাইস প্ৰেসিডেন্ট পৰিব, আমাৰ প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ পৰিব, কাউন্সিল অফ মিনিষ্টাৰ্স পৰিব, and we can see the Attorney General of India falling under the premises of the union executive. ঠিক আছে? তেনেকে যদি আমি স্টেট এক্সিকিউটিভত চাওঁ, তো প্ৰেসিডেন্টৰ জায়গা লব গভৰ্ণৰে, ইয়াত আমাৰ কোনো তেনেকুৱা ধৰণৰ ৰোল নাথাকে, ইয়াতে সিএম আহিব, ইয়াতে স্টেট কাউন্সিল অফ মিনিষ্টাৰ্স আহিব, আৰু ইয়াতে আহিব এডভোকেট জেনেৰেল, and that is in relation to the state. ঠিক আছে? এতিয়া যদি মই কওঁ all the executive business of the country are carried out in the name of the president, মানে আমি আজি যিখিনি কাম দেখিছো আমাৰ কান্ট্ৰিখনত যিখিনি কাম হৈ আছে, everything is happening on the name of the president. Because without the presidential consent, without the presidential sign, no ties can go ahead in full perspective. So hetu karone ami koi asu that he is carried, every work is directly carried out in the name of this particular person who is referred to as the president. Article 52 of the Constitution of India states that there shall be a president. ঠিক আছে? এতিয়া মই যদি প্ৰেসিডেন্টৰ ইন ৰিলেশন কথাটা কওঁ, তেতিয়া হলে আমাৰ এটা ৰেসপেক্টিভ আৰ্টিকল আছে, আৰু আমি জানো যে পাৰ্ট 5ত ওকে আৰ্টিকল 52 টু এৰাউণ্ড আমি 78 যদি কথা কওঁ, আমি ইউনিয়ন এক্সিকিউটিভৰ কথা আমি পাতিব পাৰো। ঠিক আছে? এতিয়া ইয়াতে আমাৰ 52 টো আমি কৈ দিলো যে there shall be a president of India. 54 ত কি লিখা আছে আৰ্টিকলৰ? ইয়াতে লিখা আছে ইলেকশন অফ দ্য প্ৰেসিডেন্ট অফ ইণ্ডিয়া, যে আমি প্ৰেসিডেন্সিয়েল ক্যান্ডিডেট জনক আমি ইলেক্ট কৰি কেনেকে আনিম। সো এই গোটেই প্ৰসেসটো আমাৰ আৰ্টিকল 54 ত লিখা আছে। তো ইয়াত চাব পাৰা that the president shall be elected by the members of an electoral college consisting of elected members of both houses of the parliament and elected members of the legislative assemblies of the respective state. ঠিক আছে? তো এটো কি হৈ যায়? এটো আমি এটা দেখিছো ইলেক্টৰেল কলেজ। ওকে, ইলেক্টৰেল কলেজৰ কথা দেখিছো। ঠিক আছে? এতিয়া এই ইয়াতে মই তোমালোকক ইচ্ছা কৰি মই ইয়াতে দিয়া নাই। ঠিক আছে? এটা পইণ্ট ইচ্ছা কৰি মই ইয়াতে দিয়া নাই, জাস্ট টু মেক ইউ নো, যাতে মই তোমালোকৰ লগত এটা ইন্টাৰেকশন কৰিব পাৰো ইন ইভেন ডিউৰিং দ্য ক্লাছ। মই যে ইয়াত লিখিলো
যে ইলেক্টৰেল কলেজত য'ত ইলেকশ্যন অফ দ্য প্ৰেচিডেণ্ট হয় তাতে ইলেক্টেড মেম্বাৰ্ছ অফ both houses of the parliament মানে ইয়াতে মই কৈ আছো MPs or elected MPs of Lok Sabha plus elected MPs of what? Rajya Sabha. মই তাৰ কথা কৈ আছো হয়নে ইয়াত মই কাৰ কথা কৈ আছো elected MLAs of legislative assemblies elected MLAs of legislative assemblies হয়নে আৰু ইয়াতে এটা third number point add হ'ব হেতু কি হ'ব কোনবাই কব পাৰিবা নেকি মোক যে ইলেক্টৰেল কলেজত আমাৰ এই দুটাৰ বাহিৰে কোনোবা আৰুৱে পাৰ্টিসিপেট কৰিব পাৰে নেকি মোক জনোৱা কমেন্ট সেকশনত elected members of UTs of Delhi and Puducherry yes কিন্তু যদি কোনোবাই কৈ আছে অকল Delhi and Puducherry you are wrong কিহৰ কাৰণে কাৰণ আমাৰ তাত elected members of legislative assembly even আৰু এখন UT add হৈ গল that is known as Jammu and Kashmir recently national conference তাতে জিকি আহিছে নে নাই Jammu and Kashmir যত এজন chief minister elect হৈ গৈ আহিছে তো হেখনো এখন ইউটি যিখন ইউটিয়ে পুডুচেৰী আৰু দিল্লীৰ লগত presidential electionত take part কৰিব and they are a part of this particular electoral college ঠিক আছে বুজিলো তো মই আৰু এটা কি কৈছো third to elected members of legislative assembly okay having legislatures in UTs of Jammu and Kashmir, Puducherry and Delhi. ঠিক আছে তো A2 completes the electoral college. Understood? বুজিলো? Okay. Boria, very good. Chalo. Then I can say about the manner of election. Article 54 ত আমি electoral college ৰ কথা পঢ়িলো 55 ত আমি কি পঢ়ি আছো manner of election see article 55 clause 3 of the constitution of India states that the election of the president shall be held in accordance with the system of proportional representation by means of single transferable vote voting at such election shall be by a secret ballot কারণ এই secret ballotত আমাৰ কি থাকে preferences বিলাক থাকে এতিয়া if I am saying A B C D চাৰিটা প্ৰেফাৰেন্স আছে তো কোনোবাৰ কাৰণে এজন ফাৰ্স্ট প্ৰেফাৰেন্স হ'ব কোনোবাৰ কাৰণে এজন সেকেন্ড প্ৰেফাৰেন্স হ'ব কোনোবাৰ কাৰণে এজন থাৰ্ড হ'ব আৰু কোনোবাৰ কাৰণে এজন ফোৰ্থ হ'ব তো এনেকুৱা বহুত কেটা আমাৰ এটা আমি situations দেখা পাও whenever we are representing and electing a respective candidate for the presidential election তো এতিয়া এই বস্তুটোকে আমি সিক্ৰেট ব্যালট বুলি কৈছো আৰু এই প্ৰেফাৰেন্স সিস্টেমৰ পৰা আমি যেটো ৰিপ্ৰেজেন্টেশন উলিয়াই আছো হেতুকে আমি কৈ আছো proportional representation by a single transferable vote মানে ইয়াতে কাৰো ভোট ওয়েস্টেজ নহয় okay everyone's vote will be counted based on their respective preference if there will be two candidates the preferences will be 2 if there will be 3 the preferences will be 3 if there will be 4 there will be 4 preferences তো এনেকুৱা ধৰণৰ যিবিলাক ইলেকশন প্ৰসেস হয় আমি দেখি আছো আৰ্টিকেল 55 ক্লজ 3 আন্ডাৰ ঠিক আছে নেক্সট আমি আহো term of office of the president which is mentioned under article 56 ঠিক আছে so you can see that it states that the president shall hold office for a term of 5 years unless his successor enters upon his office president resigns from his office by writing under his hand address to the vice president the president is removed from his office for violation of the constitution by impeachment in the matter provided in article 61 আমি যেতিয়া majorities of the Indian parliament পঢ়িছিলো তোমালোকে এবাৰ ভালকে চাই লবা ঠিক আছে আগৰ মোৰ ভিডিওস বিলাক যেতিয়া মই majorities of the Indian parliament ৰ কথা পঢ়িছিলো আমি special majority under article 61 পঢ়িছিলো special majority under article 61 পঢ়িছিলো মনত আছে নে সবৰে কাৰ মনত আছে মোক hands up কৰা
কাৰ মনত আছে স্পেশাল মেজৰিটি আন্ডাৰ আৰ্টিকল 61 পঢ়িছিলো যেটো মই তেতিয়া কৈছিলো যে ইট ইজ স্পেসিফিক্যালি ফৰ দি ইম্পিচমেন্ট অফ দি প্ৰেসিডেন্ট মই তেতিয়া স্পেসিফিক্যালি কৈছিলো ইট ইজ বেসিক্যালি ফৰ দি ইম্পিচমেন্ট অফ দি প্ৰেসিডেন্ট অফ ইন্ডিয়া এই মেজৰিটিটো আমি কিহৰ কাৰণে ইউজ কৰো প্ৰেসিডেন্ট অফ ইন্ডিয়াৰ ইম্পিচমেন্টৰ কাৰণে ইউজ কৰো ঠিক আছে যত আমাৰ এটা proportion of votes লাগে so as to impeach the president both from the Lok Sabha as well as the Rajya Sabha ঠিক আছে আৰু তাৰ লগত যদি Lok Sabha আৰু Rajya Sabha যদি আমি কিছুমান লাইক যেতিয়া আমাৰ এই প্ৰসেসটো চলি থাকে even আমি এটা 14 days prior notice দিব লাগিব presidentক and president has the right to even hear the respective arguments that has been placed inside the respective houses of the parliament ঠিক আছে তো এই বস্তুটো আমাৰ আহি যায় under this criteria তো ইয়াত কৈছে যে অফিস অফ দা প্ৰেসিডেন্টৰ টার্ম কিমান হ'ব লাগে 5 years হল লাগে তাৰ ওপৰত যদি কালি পৰহি কেবা কাৰণত খালি হয় তেতিয়াও আমি প্ৰেসিডেন্ট এজন নমিনেট কৰি থৈ দিব লাগিব obviously যদি প্ৰেসিডেন্ট নাই ভাইস প্ৰেসিডেন্ট যদি আছে ভাইস প্ৰেসিডেন্টে সম্ভালিব যদি ভাইস প্ৰেসিডেন্টও নাই তেতিয়া কোনে সম্ভালিব চিফ জাস্টিস অফ ইন্ডিয়া ঠিক আছে আৰু যদি চিফ জাস্টিস অফ ইন্ডিয়াও নাই তেতিয়া হলে কোন হ'ব সিনিয়ৰ মোস্ট জাজ অফ দা সুপ্ৰিম কোৰ্ট এতিয়া তাৰপিছত সুধিবা যায় যদি হেজনো নাই ইমান হুপা একেলগে নোহোৱা নহয় ওকে কোনবা নহয় কোনবা এজন থাকিব জুনে প্ৰেসিডেন্টৰ জায়গাটো লৈ লব ঠিক আছে qualifications for election as president article 58 ঠিক আছে ইয়াতে কি কৈছে চোৱা it states that no person shall be eligible for election of president unless he is a citizen of India has completed the age of 35 years etu eta minimum requirement hoy and is qualified for election as a member of the house of the people দেখেত member of the house of the people মানে কি লোক সভা ঠিক আছে আমি দুটা কথা কও হাউস অফ দা পিপল মানে লোক সভা আৰু কাউন্সিল অফ স্টেটস মানে আমি কি কও রাজ্য সভা that is the upper house this one is a temporary house this one is a permanent house হয় না নাই তো এতিয়া আমি যদি কও is qualified for a election as a member of the house of the people মানে দেখেত এলিজিবল হ'ব লাগে কিহৰ কাৰণে কাইলে পৰহি লোক সভা যদি ইলেকশন আমাৰ যিকিটা কন্ডিশনস আছে যিকিটা কন্ডিশনস থাকে বা যিকিটা কন্ডিশনস লাগে এজন পার্টিকুলার ক্যান্ডিডেটক লোকসভাৰ ইলেকশনটো জিকিবলে সেই কাৰণে তেখেতু এলিজিবল হ'ব লাগিব okay so this is some of the basic conditions which is required for someone to become the president of this country তাৰপিছত কৈছে a person shall not be eligible for election as the president if he holds any office of profit code government of India government of any state any local or other authority subject to the control of any of the state governments মানে যেটো আমি local self government বুলি কও বা কালি পৰহি any of the governments মানে কিছুমান government of India আন্ডাৰত PSUs আছে public sector enterprises তো এও হ'ব নোৱাৰে তো এইবিলাক বস্তু আমি ইয়াতে দেখি আছো যে this certain conditions needs to be met for a person who should not hold all these particular positions so as to become the president of India ঠিক আছে বুজিলো তাৰপিছত আমি আহো conditions of the president's office article 59 okay এই article বিলাক মনত ৰাখিবা মই এনে দিয়া নাই article বিলাক very important articles in relation to the president of this country the president shall not be a member of either house of the parliament or any of the other house of the legislature of any state ইয়াতে member হ'ব তেখেতে নোৱাৰে না MLA হ'ব পাৰে না তেখেত এজন MP হ'ব পাৰে কোনো নোৱাৰে ঠিক আছে the president shall not hold any other office of profit যেটো আমি আদলে পঢ়িলো the president shall be authorized to the use of his official residence without rent যেটো আমি কৈ আছো কি বুলি official residence राष्ट्रपति भवन ठीक আছে the emoluments and allowance to the president cannot be diminished or reduced during his term of office যদি তেখেত হুমালে যদি ফিক্স হল যে এখিনি বস্তু পাবো এখিনি বস্তু allowances পাবো এখিনি বস্তু emoluments হিচাপে পাবো during his tenure it cannot be reduced okay এটো ফিক্স থাকিব লাগিব because it is something related to the first citizen of this country ঠিক আছে তাৰপিছত আমাৰ আহি গল oath and affirmations article 60 আহে every president and every person acting as president before entering to upon his office take oath in the presence of the chief justice of India chief justice of India ক'ত থাকে obviously in the supreme court থাকে chief justice of India হয় না নাই তো
this person, that is the President of India, directly takes oath via the Chief Justice of India of the Supreme Court. बहुत important হয় মনত ৰাখিবা ঠিক আছে এতিয়া আমি আহো procedure for the impeachment of the president, that is article 61. Okay, so a president can be impeached for violation of the constitution based on charge preferred by either house of the parliament. আমি প্ৰেসিডেন্টক অতৰুৱাৰ এটাই আমাৰ কাৰণ আছে, that is violation of the constitution. ঠিক আছে বাকি কেতিয়াবা কিছুমানৰ আমি দেখিছো জজ জজ বিলাকৰ মিসবিহেভিয়াৰ ইনকেপাসিটি এইবিলাক আহি যায় বাট যদি মই প্ৰেসিডেন্টৰ কথা কওঁ তেতিয়া হলে violation of the constitution is the only statement that has been given in the respective constitution. এতিয়া এই violation of the constitution to কি হয় হেতু কিন্তু ক্লিয়াৰ কাট কে মেনশন নাই হেতু ক্লিয়াৰ কাট কে মেনশন নাই আমি অকল লিখি দিছো violation of the constitution. Okay, তো এটোৰ obviously যদি কালি পৰহি কিবা এটা চাৰ্জ লাগে তেতিয়া হলে ৰাজ্যসভাই আৰু লোকসভাই ডিসাইড কৰি পেলাই with a special majority under article 61 লৈ পেলাই subjected to judicial review of the Supreme Court. So judicial review of the Supreme Court will basically finally decide the violation of the constitution hoise na nai. Judi by chance Lok Sabha ba Rajya Sabha pasu kori diye under the judicial review power of the Supreme Court tekhetokole etuk null and void kori dibo pare. Hetu karone azir dinot jodi moi ko that the President of India, okay, is a very hard post to get removed. Okay, even if I am terming with something like the Chief Justice of India or the other senior most judges of the Supreme Court or the High Court. ठीक है? No such charges shall be preferred unless such charges contained in resolution has been moved after at least 14 days notice in writing. Okay, so I already kolu je 14 days prior notice ta kak dibo lagibo amar president ok dibo lagibo. Such resolution must be signed by not less than 1/4 of the total members of the house. মানে জুনটো হাউসতে পাস হয় হে হাউসত এট লিস্ট 1/4 মেম্বাৰছে এই ৰেজলিউশনখন একসেপ্ট কৰিব লাগিব সাইন কৰিব লাগিব তেতিয়াহে ডিসকাশন আৰম্ভ হ'ব যদি 1/4 মেম্বাৰছ নাপায় দ্যাট মিন্স ইয়াতে কোনো ডিসকাশন আৰম্ভই নহয় তো সাপোজলি মই যদি কওঁ যে আমাৰ যদি 400টা মেম্বাৰ আছে এটা পাৰ্টিকুলাৰ হাউসত তো ইয়াৰ 1/4 কিমান হ'ব ইয়াৰ 1/4 will be 100 মানে 100 জন মানুহে সাইন কৰিব লাগিব তেতিয়াহে আমি ৰেজলিউশন টু স্টাৰ্ট কৰিব পাৰিম এগেইনষ্ট দা প্ৰেসিডেন্ট অন দি বেসিস অফ ভায়োলেশন অফ কনস্টিটিউশন তাৰ পিছতে ডিবেট এণ্ড ডিসকাশন হ'ব যদি বলে নাই নাপালে বলে 99 টা পালে তেতিয়াহলে কি হ'ব ডিসমিস হ'ব তাতে গুছি যাব তাতে শেষ কোনো ডিবেট এণ্ড ডিসকাশন ইয়াত আৰম্ভ নহব ঠিক আছে such resolution has been passed by a majority of not less than 2/3 of the total membership of the house jitu moi article 61 or under koisilu in special majority ঠিক আছে special majority under article 61 basically in relation to the impeachment of the president jot amak lage majority of not less than 2/3 of the total membership of the house yate present and voting or concept to kintu nahe yat moi ki koisu total membership of the house very very important monot rakhiba when a charge has been preferred by either house of the parliament the other houses shall investigate the charges etia judi yate kiba ta either house of the parliament or judi yate কেস টু চলি আছে বা ডিসকাশন টু চলি আছে ইখন হাউসে কিন্তু ইয়াতে ইনভেস্টিগেট কৰি থাকিব যে যেটো চাৰ্জ স্টাৰ্ট হৈছে সেই চাৰ্জটো ৰিয়েলি হসা হয় নে নহয় okay that is the fundamental of this particular post the president shall have the right to appear and represent that at such investigation already ma kolu kotha the house investigating the charges when pass the resolution by a 2/3 majority and sustain the charges it results in removing the president from his office from the date of passing the resolution ইয়াত আকো কিন্তু প্ৰেসিডেন্সিয়াল এক্সেন্টলে না যায় কিন্তু হেতু ভুল নকৰিবা ইয়াত আকো হাউসৰ পৰা প্ৰেসিডেন্সিয়াল এক্সেন্টলে না যায় কাৰণ ইয়াতে মেইনলি ৰিমুভেল কাক কৰা গৈ আছে প্ৰেসিডেন্টক তো প্ৰেসিডেন্টে তো এক্সেন্ট এনেও নিজিব নিজৰ পকেট ভেটো কৰি থৈ দিব পাৰে হয় না নাই তো হেতু কাৰণে ইয়াতে যদি বাই চান্স এই আৰ্টিকল 61 ৰ আন্ডাৰত যদি স্পেশাল মেজৰিটি পাই গৈছে তেতিয়া হলে দুখন হাউসৰ পৰা যদি পাস হৈ যায় জুন দিনাখন সেকেন্ড হাউসত পাস হ'ব সেদিনাখনৰ পৰা প্ৰেসিডেন্ট টার্মস টু বি ইমপিচড ঠিক আছে এটু পিছৰ কথা যে জুডিশিয়াল ৰিভিউ গোল জুডিশিয়াল ৰিভিউ জুডিশিয়াৰি আপহোল্ড কৰিলে নকৰিলে এটু পিছৰ কথা বাট সেদিনাখনৰ পৰা প্ৰেসিডেন্ট টেন্ডস টু বি ইমপিচড বুজিলো বস্তুটো অল ৰাইট এজ অফ নাও সবে ইয়েস কৈ দিয়া যদি সবে বুজিছা ভালকে
Okay, বঢ়িয়া বঢ়িয়া একদম মজা should not hold office of profit মানে something from where he is earning তেখেত কোবাৰ গভৰ্ণমেণ্ট সাৰ্ভেন্ট হ'ব পাৰে বা তেখেতে কিবা ইন্ডাষ্ট্ৰি চলাই থাকিব পাৰে তেখেত কোবা পিএসইউৰ চেয়াৰম্যান হ'ব পাৰে হয় নাই কিবা এটা তেখেতে বিজনেস কৰি আছে যত তেখেতে প্ৰফিট পাই আছে হেতুকে আমি অফিস অফ প্ৰফিট বুলি কওঁ ওকে তাৰ পিছত president has the no right to vote in parliament sessions or time no president does not has got the right to vote ঠিক আছে president may be a part of the respective houses okay but he is not a member of the parliament there is a difference between these two president is an integral part of the parliament but he is not a member of the parliament ঠিক আছে সেই বস্তুটো মনত ৰাখিবা okay easy exam আহিম এই কথাটোলে যে ইউটি তিনিখনে কিয় নকৰে ওকে ওকে ফাইন এতিয়ালৈকে ঠিক আছে অল গুড বঢ়িয়া ওকে চোৱা আমি কৈছিলো যে যদি মই আমি ইলেকশন প্ৰসেসটোৰ কথা কৈছিলো চোৱা ইলেক্টৰেল কলেজত কি মানুহ আছিলে ইলেক্টেড মেম্বাৰ্স অফ পাৰ্লিমেন্ট অফ both লোক সভা প্লাস ৰাজ্য সভা তাৰ ওপৰত ইলেক্টেড এমএলএস okay elected MLAs of the state legislative assembly আৰু তাৰ ওপৰত elected MLAs okay elected MLAs of UTs having legislative assembly এই তিনটা মিলি পেলাই কি হৈ যায় electoral college ঠিক আছে এখিনি takes part in the election ঠিক আছে but when I come towards impeachment or removal process here only the MPs of parliament takes part MPs of parliament takes part ঠিক আছে ইয়াত বাহিৰা কোনো নকৰে কিন্তু চোৱা আমি দেখিছিলো যে ইয়াতে এমএলএজ ৰ ৰোল আছিল কোট ইলেকশনত but removalত কোনো এমএলএজ ৰ ৰোল নাই be it elected or be it selected but ইয়াতে কাৰ ৰোল আহি যায় MPs of the parliament members of the parliament যেতিয়া মই members of the parliament বুলি কওঁ তেতিয়া হলে তাতে elected plus selected দুজন আহি যাব আজিৰ দিনত আমি elected plus selected বুলি কলে that is basically nominated a nominated members আজিৰ দিনত 2020 ৰ পিছত আমি অকল লোকসভাত nominated members অকল ৰাজ্যসভাত দেখাম ওকে কেজন দেখাও 12 জন দেখো আগতে লোকসভাটো দুজন আছিল এংলো ইন্ডিয়ানস বুলি কৈছিল বাট আজিৰ দিনত এংলো ইন্ডিয়ানসৰ কোনো সিট নাই that has been totally removed or repealed আজিৰ দিনত nominated মই কত দেখাব অকল ৰাজ্যসভাত কেজন 12 জন তো এতিয়া এই 12 জন plus all other MPs who are elected or nominated everyone will basically come under the impeachment process etu constitutional likhi goise hetu kane mo koi asu that during the time of election this particular people takes part but during the time of removal only the MPs of the Indian parliament both from Lok Sabha and Rajya Sabha be it selected or nominated elected or nominated they takes part in the election in the removal process okay বুজিলো এখিনি লগে সবে কোনবা খুদিছিলে মোক okay value of votes are dependent on the respective population ঠিক আছে যদি হে states খনৰ population বেছি then at some point of time the value of votes will also increase okay বুজি পালো তাৰপিছত আহো আমি time of holding elections to fill vacancy in the office of the president ক'ত আহি গল article 62 under আহি গল it states that an election to fill the vacancies must be fulfilled before the expiration of the term of the office of the president আজি যদি 5 বছৰ এজন প্ৰেসিডেন্ট আছে আমি দেখিছো যে প্ৰেসিডেন্টৰ আৰু এমাহৰ ভিতৰত টেনিয়ৰ শেষ হ'ব আছে
তো তেতিয়ালে আমি আগতে এজন প্ৰেসিডেন্ট ইলেক্ট কৰি পেলাই থৈ দিব লাগিব because you cannot leave aside the presidential position vacant. তো এই কথাটোকে ইয়াত কোৱা গল under article 62. So therefore an election to fill the vacancy is occurring due to death, resignation or removal of the president must be done as soon as possible. The election must be conducted within 6 months from the date of the occurrence of the vacancy. ঠিক আছে? তো supposedly মই হেতুৱে কলো যে আমি আমাৰ দেখিছো যে জুলাইত ভেকেন্ট হৈ আছে তো এই কামটো আমি কি কৰিব লাগিব জানুৱাৰীতে নিপটাই থৈ দিব লাগিব ওকে জানুৱাৰীত আমি ইলেক্ট সিলেক্ট কৰি পেলাই থৈ দিব লাগিব যাতে during the time of the expiration of the term আমি লগালক আৰু এজন প্ৰেসিডেন্ট নতুন প্ৰেসিডেন্টজন আমি পাই যাও তো এই বছৰটো আমাৰ কোড লিখা আছে 62 ত লিখা আছে এতিয়া আমি আহি যাও পাৱাৰস অফ দা প্ৰেসিডেন্ট লৈ ঠিক আছে আমি আহি যাও কিহত পাৱাৰস অফ দা প্ৰেসিডেন্ট Okay, powers of the president. So, the first power of the president is mentioned under Article 53. See, that all the executive powers of the union will be vested in the president of India. President shall be the supreme commander of the all armed forces of the state. Jodi moi kau je amar armed forces buli kole amar keta ase. We have got 3 armed forces of India. Armed forces of India buli kole we have got the Indian Army, we have got the Indian Navy and we have got the Indian Air Force. So amar ta tinta armed forces ase. Okay, amar ta tinta armed forces ase. ঠিক আছে? তো এতিয়া Indian Army hoy gol ba Indian Navy hoy gol Indian Air Force hoy gol. They looks after the airspace of our country. They look after the coastline, okay, or the sea of our country and they share or they directly protects us from any form of external threats coming out from the land boundaries. ঠিক আছে তো আজিৰ দিনত আমাৰ সবতকে বেছিকে থ্ৰেট কৰ পৰা আহা যায় সবতকে আৰ্মি বা ল্যান্ডৰ পৰা আহা যায় আৰু হেতু কাৰণে আমি কব পাৰো যে আজিৰ দিনত আমাৰ ইন্ডিয়ান আৰ্মি কিয় ইমান ষ্ট্ৰং হয় ঠিক আছে তো এতিয়া ইয়াতে যেতিয়া মই এক্সিকিউটিভ পাৱাৰস বুলি কওঁ ওকে মই যেতিয়া এক্সিকিউটিভ পাৱাৰস বুলি কওঁ তেতিয়া মানে কি বুজো এক্সিকিউটিভ পাৱাৰস বহুত ধৰণৰ আছে এতিয়া কাবাক যদি এতিয়া যেনেকে সুপ্ৰিম কমান্ডাৰ অফ দা আৰ্ম ফোৰ্সেস the army or the armed forces is there to implement তেখেতে কলে ইমপ্লিমেন্টেশন কৰে হয় না নকৰে জিয়া পলিসি গভর্নমেন্টে বনাই জি পলিসি লেজিসলেচাৰৰ পৰা পাস হয় they directly simply implement হয় না নাই so at certain stage of time we can basically say that president directly appoints the army chief, president appoints the naval chief, president appoints the air force chief আৰু তাৰ ওপৰত জিমানখিনি আমাৰ ৰেসপেক্টিভ এক্সিকিউটিভ পোষ্ট হয় বা কনস্টিটিউশনাল পোষ্ট হয় supposedly CAG controller and auditor general election commissioners okay UPSC chairman এই বিলাক যিখিনি এক্সিকিউটিভ পোষ্ট হয় কোনে এপইন্ট কৰি আছে the president of India তো এইখিনি আমি ক্ৰিকেটৰ কি দেখা পাও এক্সিকিউটিভ পাৱাৰস দেখা পাও ঠিক আছে তাৰ পিছত ক্ৰিকেটৰ আহে কি লেজিসলেটিভ পাৱাৰস এটো কোড আছে এটো আছে article 79 or under so the president is a part of the parliament along with the Lok Sabha and the Rajya Sabha so article 85 or under ami dekhisu that the president may from time to time summon prorogue of the house or either house or dissolve the house of the people okay summon mane ki mati ana it is supposedly if tomorrow I will say that I am summoning someone moi jodi specific kabar nam loi pelai ko that tomorrow I am summoning you need to be present on this place at this particular date to mane ki moi tumak matisu kiba ta kamot hoy na nai summon korisu tar pisot koise prorogue of the house mane house to bhangi dia okay prorogation of a session enuka type or and dissolve mane ekebale nuhua kori dia okay house to totally dissolve kori dia ঠিক আছে tar pisot article 86 ahile president may address both houses of the parliament and can send messages kaile porohi president do not be a member of the parliament he can address both the Lok Sabha as well as the Rajya Sabha aru etu tekhetok constitutionally power dia goise article 111 ase president shall either give assent to bills which then become law or withhold assent or return the bill for reconsideration ঠিক আছে তো এইবিলাক বস্তু আমাৰ কোড লিখা আছে under article 111 and this can be referred to as some of the legislative powers that we can see under the ambit of the president tar logot aru etu ki ase lastot
এটো আছে অৰ্ডিনেন্স মেকিং পাৱাৰ এটো আছে অৰ্ডিনেন্স মেকিং পাৱাৰ আৰ্টিকল 123 ওকে এতিয়া গভৰ্ণৰৰ কাৰণে এটো আকৌ আৰ্টিকলটো উল্টা হৈ যায় 213 এটো গভৰ্ণৰৰ কাৰণে but article 123 is basically for the president's ordinance power promulgates ordinances when parliament is not in session having the same force and effect as laws passed by the parliament to আজি কিবা এটা দৰকাৰী হল আমি দেখিছো যে পাৰ্লিমেন্ট সুন সেশনত নাই ৰাজ্যসভা অকলে আছে বাট লোকসভা নাই সেশনত কাৰণ আমি জানো যে লোকসভা তিনটা সেশনৰ কাৰণে আমি পোৱা যায় এটা হল বাজেট এটা হল মনসুন আৰু এটা হল উইন্টাৰ আৰু ইন শৰ্ট আমি কি বুলি কৈ আছো BMW প্ৰথমতে বাজেট সেশন আহে তাৰ পিছত মনসুন সেশন আহে ঠিক আছে আৰু লাষ্টত আহে কি উইন্টাৰ সেশন এতিয়া লাহেকে উইন্টাৰ সেশন আৰম্ভ হ'ব ওকে তো এতিয়া বাজেট হৈ গল বা মনসুন হৈ গল বা উইন্টাৰ হৈ গল ঠিক আছে তো এই তিনটা সেশন আমি দেখা পাইছো আৰু সবতকে লংগেস্ট সেশন কোনটো হয় বাজেট সেশনটো হয় এটো সবতকে লংগেস্ট হয় লংগেস্ট সেশন ঠিক আছে তো এনেকে যদি কালি পঢ়ি দেখিছো যে এই হাউসটো বেসিক্যালি লোকসভা সেশনত নাই আৰু আজি এটা ইমিডিয়েটলি আমি এটা বিল পাস কৰিব লাগে and to also needs to be approved by the president তো প্ৰেসিডেন্টৰ হাতত এনেকুৱা এটা পাৱাৰ আছে যত পাৰ্লিমেন্টত বস্তুটো ডিসকাস নকৰাকে গভৰ্নমেন্টে হেখন এখন এক্ট লৈ আহিব পাৰে with the assent of the president which is valid for 6 months কাৰণ আমি জানো যে লোকসভা meets with an interval of 6 months মানে between the sessions of the parliament there should be a gap of at least 6 months ঠিক আছে তো হেতু কাৰণে আমি 6 months ৰ ভিতৰত আমি এই পাৰ্টিকুলাৰ অৰ্ডিনেন্স খন লোকসভা বা ৰাজ্যসভা দুখনতে পাস কৰি পেলাই আমি ভালকে এক্ট হিচাপে আকো লৈ আহিব পাৰিম but until that time if we need that particular act very urgently we need to go ahead with the power which is known as the ordinance making power of the president under article 123 আৰু যদি গভৰ্ণৰৰ কনটেক্সটত কওঁ এই বস্তুটো ষ্টেটত আহি যায় under article 213 when the state legislative assembly is not in session বুজি পালো এখিনলৈকে okay ordinance বুলি কলে আমি কি বুজি পাও এটো এটা টেম্পৰাৰী ল হয় ওকে টেম্পৰাৰী ল হয় যেতিয়া আমি চোৱা ৰাজ্যসভা আৰু লোকসভা এটো কি হয় এটো এটা পার্মানেন্ট হাউস হয় না আৰু পার্মানেন্ট মানে কি এটো সদায় সেশনত থাকে but Lok Sabha is what it's a temporary house আৰু এটো সদায় সেশনত না থাকে কেতে কেতে সেশনত থাকে there are 3 times when they meet BMW budget monsoon and winter and amongst this we know this is the longest session যত আমাৰ ইভেন বাজেট খনো প্লেস কৰা যায় ঠিক আছে এতিয়া আমি দেখিছো যে supposedly budget session হৈ গল আৰু আমি জানো যে between this two there should be a 6 months interval এটোৰ মাজতো 6 months interval টা থাকিব লাগে তো এতিয়া supposedly এই mean time ত আমাৰ কিবা এটা এনেকুৱা necessity হল যে আমি এখন বিল আনি এখনক এক্ট হিচাপে আনিব লাগে so that to frame laws within the country immediately লাগে ঠিক আছে এখন আমি immediately implement কৰিব লাগে and that is across India so তেতিয়া কি হ'ব তেতিয়া গভৰ্নমেন্টে এ প্ৰেসিডেন্টৰ আন্ডাৰ আৰ্টিকল 123 পাৱাৰ টু ইউজ কৰে ঠিক আছে আৰু ইউজ কৰি কি কৰে
ইউজ কৰি এই বিলখন এক্ট হিচাপে বনাই দিয়ে উইথ হিজ এসেন্ট এন্ড এই এক্টখন যেনেকে অৰ্ডিনেন্স মেকিং দি বনালে it would have the same impact as like an act which has been passed by both the houses of the parliament after a thorough debate and discussion. ঠিক আছে এটো সেম ইম্প্যাক্টফুল হ'ব একো ডিফারেন্স নহয় বাট এই অর্ডিনেন্সখন কিমান দিনলৈ ভ্যালিড থাকিব only for a period of 6 months until and unless this Lok Sabha comes back into session. ঠিক আছে এতিয়া supposedly within this particular 6 months এতিয়া আহিলে supposedly monsoon session আৰম্ভ হল ইয়াতে debate and discussions হল but এই particular বিলখনৰ কোনো সলিউশন নোলাল বা বিলখন পাস নহল ঠিক আছে আকু ৰৈ গল তো এতিয়া এই অৰ্ডিনেন্সখন যিখন পাস কৰিছিলে এখন নাল এণ্ড ভয়েড হৈ যাব গভৰ্ণমেণ্টে আকু 123 ইউজ কৰি প্ৰেসিডেন্টৰ পৰা সাইন লৈ আকু অৰ্ডিনেন্স ইস্যু কৰিব লাগিব যিখন আকু সমাহলে ভ্যালিড থাকিব আকু সমাহৰ পিছত যেতিয়া উইন্টাৰ সেশন আহিব তেতিয়া হেখন বিল আকু টাস্ক পাস কৰাব লাগিব উইথ আ স্পেসিফিক মেজৰিটি যদি বাই চান্স পাস হলটো হৈ গল এক হিচাপে বনি যাব প্ৰেসিডেন্ট ইলেকশনৰ পিছত যদি নাই হোৱা তেতিয়া হলে আকু নাল এণ্ড ভয়েড হৈ পেলে আকু গভৰ্ণমেণ্টে কি কৰে প্ৰেসিডেন্টৰ পৰা অৰ্ডিনেন্স মেকিং পাৱাৰ ইউজ কৰি প্লে এসেন্ট লৈ হেখন আৰু সমাহৰ কাৰণে এক্সটেন্ড কৰি পেলাই সো এটুকে মই কৈ আছো অৰ্ডিনেন্স মেকিং পাৱাৰ অফ দা প্ৰেসিডেন্ট জিটু আন্ডাৰ আৰ্টিকল 123 প্ৰেসিডেন্টৰ আছে in the union parliament aru 213 governor ase in the state legislative assembly etia buji pala nai sobe muk yes boli koa okay ঠিক আছে বঢ়িয়া কেটামান কোৱেশ্চন আছে মই বুজাই দিও যদি কেতিয়াবা ডিসএগ্রিমেন্ট হয় তেতিয়া জয়েন্ট সিটিং অকল অর্ডিনারি বিল লৈ হ'ব জয়েন্ট সিটিং আমি পাৰো অকল অর্ডিনারি বিলখন লৈ পেলাই ওকে তাৰ বাহিৰে আমাৰ কোনো ধৰণৰ বিলত জয়েন্ট সিটিংৰ কন্ডিশন নাই আন্ডাৰস্টুড তাৰ পিছত can ordinance be promulgated when only one house is not in session ordinance are always proclaimed or it is basically promulgated when only one house is not in session যদি দুখন হাউস আছে তেতিয়া অর্ডিনেন্সৰ দৰকাৰ কি হ'ব দুখন হাউসে দুবাৰকে ডিসকাস কৰি লব কোনো প্ৰবলেম নাই তো এখন এটা সেশন নাই কাৰণে প্ৰেসিডেন্টক এই পাৱাৰটো দিয়া গৈছে টু মিট সাম আনডিউ ইমাৰ্জেন্সি অৰ আনডিউ সাৰ্কামস্টান্সেস okay maximum validity of ordinance is 6 months okay 6 months so 6 weeks to etu karone dia ase we have to know at least that ami jetia 6 months hoi jay 6 months so eta house eta sessionor pra itu sessionole amar 6 months lage hoy na nai 6 months of the duration thake to eta ami extension di thoi disu 6 months aru 6 weeks or jate ami eta time duration ba time frame or bhitorot ami এই অর্ডিনেন্স খনৰ ডিসার্ট এন্ড ডিসকাশনস কৰি পেলাই হে হাউস টু পৰা পাস কৰিব পাৰো ওকে তো এই বস্তুটো ইম্পৰ্টেন্ট হয় ঠিক আছে আৰু যদি এই 6 মান্থছৰ ভিতৰত যদি বাই চান্স ৰাজ্য সভাই এই বিলখন পাস কৰি থৈ দিয়ে তেতিয়া হলে আৰু এটা আমাৰ সুবিধা হৈ যায় so that after only 6 months we can directly go and implement the respective act which would be signed by the respective president and would be framed as a law within our country ঠিক আছে cleared civil service means this year very congratulations to Lakshya okay a big shout out to you please specify your good name jodi naam to kobo para kwa bhal lagibo moi tumak eta direct shout out di dium from our CSAP team and to the entire YouTube family okay and mur falor patu many congratulations khoday akhirbat thakibo kiba jodi if any amount of time jodi help lage feel free to contact CSAP IAS Academy and feel free to reach out to me for any interview guidance okay
ওকে চলো কন্টিনিউ তাৰপিছত আহি যায় আমাৰ কি পাৰ্ডনিং পাৱাৰ্স অফ দা প্ৰেসিডেন্ট এটো আমাৰ আহি যায় কোড আৰ্টিকল 72 আন্ডাৰত It gives the President of India the power to grant pardons, remit or commute sentences, grant respites or remissions or punishment, or replieve the sentence of any person. Okay. So, etia kenuka dhৰণৰ offenses ahi yate the punishment is by a court martial. Okay. Court martial generally armed forces hoy. So, a power to কাৰ ওচৰত থাকে president ওচৰত থাকে because president is the chief commander of the armed forces. The sentence involves capital punishment, that is the death sentence. The conviction is for offenses under union law. So, a case of ami ki dekhisu the president has got the powers of pardoning. So, egita amar pardoning powers ase, that is the 5 pardoning powers of the president of India. First to pohi sao ami ki hoy pardon mane ki hoy removes both the sentence and the convictions, absolving the convict from all punishments and disqualifications. Eto supposedly jodi death penalty eta hoy asile okay aru jodi tekhetok pardon kora goise tetia hole he will be free from death penalty aru a death penalty should not aru jitu pardoning power the president hoy it is not considered under judicial review etu judicial review koribo noare it is basically the decisions made by the president is immune from any judicial interference ঠিক আছে তাছৰ আহি গল commutation ইয়াতে কি কৈছে substitute one form of punishment for a lighter one supposedly kabak jodi dise rigorous imprisonment ba life term rigorous imprisonment ঠিক আছে life term rigorous imprisonment to etut ki hoy ase substituting one form of punishment for a lighter one mane rigorous nidi pelai tekhetok ki kori dibo life term kori dibo ঠিক আছে rigorous koribo rigorous mane ki কাম সাম koribo lage পাথৰ কাটিব লাগে বস্তু বনাব লাগে খেতি কৰিব লাগে এবিলাক rigorous imprisonment হয় ঠিক আছে তো এই rigorous টু কাটি পেলাই তেখেতক অকল লাইফ টাইমৰ কাৰণে দি দিব হেতুক আমি কি কৈছো কমিউটেশন তাৰপিছত আহিলে remission ঠিক আছে reduces the period of a sentence without changing its nature তো কাবাক বুলে 15 বছৰ জেল দিছে ওকে বা supposedly 20 বছৰ জেল দিছে তো কি এপিল কৰিব পাৰে এপিল কৰাৰ লগে লগে কি হৈ যাব reduces the period মানে 20 বছৰৰ জায়গাত 15 বছৰ কৰি পেলাব okay without changing its nature মানে ইয়াত যদি কৈছে যে rigorous imprisonment of 20 years তো ইয়াতে কি কৰিব rigorous imprisonment to 15 years just period to change কৰি দিব 20 ৰ পৰা 15 কৰি দিব বা 15 যদি দিছে 15 ৰ পৰা 10 কৰি দিব but character to একে থাকিব that is rigorous imprisonment ঠিক আছে তাৰপিছত আহি গল respite awards a lesser sentence due to special circumstances like physical disability or pregnancy তো কোনোবা যদি pregnant lady হয় বা তেখেত physically handicapped okay বা PWD কোটাৰ পৰা আহে তেতিয়া হলে at some point of time আমি দেখিম যে এই circumstances ত তেখেতৰ যেটো sentence দিয়া গৈছে হেতু আমি কমাই দিব পাৰো ঠিক আছে হেতুক আমি কি বুলি কৈছো respite আৰু লাষ্টত আছে reprieve এটো যেটো মেইন সেন্টেন্স দিয়া যায় মেইনলি ডেথ পেনাল্টিৰ লগতে থাকে ইয়াক কেদিন মানৰ কাৰণে হোল্ড কৰি দিয়ে যাতে তেখেতে বেলেগ নিজৰ সেন্টেন্সটোৰ এগেইনষ্টত কিবা কেটেমান তেখেতে কাম কৰিব পাৰে বা তেখেতক এটা অপৰচুনিটি দিয়ে টু ডাইৰেক্টলি গো থ্ৰু his or her investigations again okay তো ইয়াতে কৈছে temporarily staying the execution of a sentence to allow time to seek pardon or commutation ঠিক আছে আইদাৰ পাৰ্ডনিং লাগিব পাৰে নহলে কমিউটেশন কৰিব পাৰে মানে তেখেতৰ যেটো পানিশমেন্ট হেতু চেঞ্জ কৰিবলে তেখেতক ইয়াতে এটা অপচন দিয়া আছে তো হেতুকে আমি কি বুলি কৈছো ৰেপ্ৰাইভ তো এটো আমাৰ গুটেখিনি আহি যায় আন্ডাৰ আৰ্টিকল 72 ওকে ইয়াতে গভৰ্ণৰৰো আহে আন্ডাৰ আৰ্টিকল 161 ঠিক আছে বাট গভৰ্ণৰৰ ইয়াতে কি থাকে ডেথ পেনাল্টি লৈ তেখেতে একো ক'ব নোৱাৰে ডেথ পেনাল্টিৰ কামটো কাৰ হয় অকল প্ৰেসিডেন্টৰ প্ৰেসিডেন্ট ক্যান অনলি ৰিমুভ দা ডেথ পেনাল্টি তো ইয়াতে ইউনিয়ন লজ বিলাকৰ কথা আহে বাট গভৰ্ণৰে কিহত পাৰে স্টেট লজ বিলাকৰ ভিতৰত পাৰে ঠিক আছে আৰু তেখেতৰ ডেথ পেনাল্টি মাফ কৰি দিয়াৰ পাৱাৰটো নাই আৰু এটা কি পাৱাৰ নাই হি ডাজ নট হেভ গট এনি পাৱাৰ ইন ৰিলেশন টু কোৰ্ট মাৰ্শাল কাৰণ কোৰ্ট মাৰ্শাল হয় আৰ্ম ফৰ্চেছত আৰু আৰ্ম ফৰ্চেছ ইজ বেসিক্যালি আ ইউনিয়ন সাবজেক্ট বুজি পালো এখিনি বুজি পালো গুটেকিটা
ভাল লাগিছে সবে সবে কৈ দিয়া বঢ়িয়া লাগিছে নাই অল গুড কোর্ট মার্শালত প্রেসিডেন্টৰ পাৱাৰ থাকে অবভিয়াসলি গভর্নৰৰ নাথাকে চলো ঠিক আছে কামিং টু দ্য নেক্সট ইয়াত চোৱা মই এই কথাটোকে কৈ আছিলো 161 গভর্নৰৰ ঠিক আছে তাৰপিছত আমাৰ কি পাৱাৰ আহে ইমার্জেন্সি পাৱাৰ আহে The Constitution of India grants President 3 kinds of emergency powers and they are as follows. First key power hai Article 352 under National Emergency Power to teketor hatot ase. Okay, National Emergency. President may impose President's rule in a state if the state government is unable to function according to the provisions of the Constitution, Article 356. The President may declare a financial emergency if the financial stability or credit of India is threatened, Article 360. আজিলকে আমাৰ যদি ন্যাশনাল ইমার্জেন্সি কথা কবলে যাও প্রেসিডেন্টে আজিলকে তিনিবাৰ আমাৰ ইমার্জেন্সি ডিক্লেয়ার কৰিছে দুবাৰ এক্সটার্নাল ইমার্জেন্সি আৰু এবাৰ ইন্টারনাল ইমার্জেন্সি ঠিক আছে এবাৰ আছিলে ডিউরিং দা টাইম অফ 1962 which lasted till until 1967 ঠিক আছে এবাৰ এক্সটার্নাল ইমার্জেন্সি 1971 ত দিছিলে ডিউরিং দা ইন্ডো পাকিস্তান ওয়ার আৰু এবাৰ ইন্টারনাল ইমার্জেন্সি দিছে from 1975 to 1977 during the era of Srimati Indira Gandhi ji ঠিক আছে তো হেতু কাৰণে আমি কৈছো যে president has got three kinds of power এটা national emergency আমি তিনিটা দেখিছো ঠিক আছে আৰু এটো পাৱাৰ কৰ পৰা পাই আছে article 352 পৰা পাই আছে either external aggression হবলে or it can be said to be an armed rebellion which is basically said to be internal তাৰপিছত 356 ৰ আন্ডাৰত president's rule or you can say state emergency etu ketia lage etu jetia lage jetia the constitutional mechanism of a respective state breaks down mane council of ministers headed by the chief minister is not in majority and therefore they resign tetia president's rule to lagi jay thik ase to etu amar ahi gol president's rule aru last ta ahe 360 etu president's rule to lagiye thake jetia te jotite lagi thake kiman ta lagise ajiloke thik nai okomote sage kebar lagise thik nai tar pisot jodi moi 360 কথা কওঁ এটু আজিলকে লাগা নাই ওকে ফাইনান্সিয়াল ইমার্জেন্সি আমাৰ কেতিয়াও হোৱা নাছিলে এবাৰ সিচুৱেচন আহিলে 90s অৰ টাইমত যেটা সিচুৱেচন আহিছিলে তেনেকুৱা বাট লগাব লগিয়া নহল ওকে আমি যেতিয়া এলপিজি ৰিফৰ্মস টু কৰি দিলো তেতিয়া আৱাৰ ইকোনমি ওয়াজ ব্যাক টু ট্র্যাক আৰু তেতিয়া আমি অলপ ৰক্ষা কৰিলো ওকে বাট আজিলকে যদি মই কবলৈ যাওঁ ফাইনান্সিয়াল ইমার্জেন্সি আমাৰ কেতিয়াও লাগা নাই আৰু মই এটু বিচাৰিম যে কেতিয়াও এটু বস্তু নালাগক ইণ্ডিয়াৰ ওপৰত ঠিক আছে কাৰণ এটুত কন্ডিশনটো বহুত বেয়া হৈ যায় as a country which is referred to as India. Okay, so ekhini amar ki asile emergency powers. Tapsot judicial powers ase ki type of article 143 underot president e ki koribo pare power to seek advice of the Supreme Court on legal matter, constitutional matters and matter of public importance. Mane Supreme Court oru etu eta advisory jurisdiction underot pore. Advisory jurisdiction mane Supreme Court President advise koribo pare on matters of legal, constitutional and public importance. But monot rakhiba, this advice is not binding on the President. President may accept or can reject the respective recommendations given by or the advice given by the Supreme Court. Aru eblak sob kar andarat ase Article 143. Monot rakhiba bahut important hoy. কি কৈছা is our country is in a position to draft its own constitution considering that we have ebilak already ami discuss korilu in the sources of the Indian constitution making of the constitution okay anup so try to look after those videos first okay ebar sai loba tate gutekhini discussion kora ase and you can refer to that particular video okay aru making of the constitution first class tote asile aru hekhini sai pelai you will be clearing your own doubts through that particular video okay
আৰ্ম ৰেবেলিয়ন টাৰ্মটো ইন্দিৰা গান্ধীৰ টাইমত আহিছিল নেকি? নাই, এইটো আমি পিছত আনিছো আফটাৰ দি ৰেসপেক্টিভ এমেণ্ডমেণ্ট which was inserted by the 44th Amendment Act of 1978 তেতিয়া বদলাইছো তেওঁৰ টাইমত ইন্টাৰনেল ডিস্টাৰবেন্স আছিল ঠিক আছে আগতে ইন্টাৰনেল ডিস্টাৰবেন্স আছিল আৰ্ম ৰেবেলিয়নটো আমি 44th Amendment 1978 ৰ ভাগ দি সোমাইছো ওকে 356 আৰু 365 ৰ মাজত ডিফাৰেন্স 365 today is kept outside the provisions of emergency part 18 ত যেটো emergency আছে আমাৰ তাৰ provisionৰ বাহিৰত হয় but 365 to mainly কি হয় যে whenever the state is not running in accordance with the center's command যেতিয়া state খনে centerৰ কথা নুশুনা নেমেলাকে বা centerৰ against গৈ পেলে কিছুমান কাম কৰি আছে তেতিয়া হলে আমি তাতে president's rule লগাব পাৰো but এই 365 to কিয় আমি emergency provisions বা বাহিৰত থৈছো নহলে এটোৰ misuse হলতে জুনে পাই টুনে এটা সাপোজলি সেন্টাৰত যদি এনডিএ আছে বা বিজেপি আছে কংগ্ৰেছ ৰুল ষ্টেটক জিয়া থাকিব নিদিব তেখেতসকলে বা ইট গোজ ভাইস ভাৰ্সা ইভেন যদি কংগ্ৰেছ ওপৰত থাকিলেতেন বিজেপি কোবাত থাকিলেতেন তেতিয়া তাহাতক জিয়া থাকিব নিদিলেতেন when the state is not directly bothering any of the activities associated with the central government হেতু কাৰণে আমি অকল কনস্টিটিউশনাল মেচিনাৰী ব্ৰেকডাউন টু that is 356 to a part 18 ৰ আন্ডাৰত থৈ দিছো আন্ডাৰ প্ৰেসিডেন্টস ওকে বুজিলো ক্লিয়াৰ Okay. Tapsot amara hai veto power. In legislative terms, veto power refers to authority vested in an individual or entity, usually the executive head like a president or governor, to unilaterally reject or refuse a bill approved by the legislature. This power serves as an essential safeguard against unilateral legislative decisions, allowing the executive to review and potentially decline laws passed by the legislature. It thus functions as a crucial mechanism for maintaining checks and balances between the executive and the legislative branches. So, veto power এনেকুৱা এটা বস্তু যত প্ৰেসিডেন্ট বা গভৰ্ণৰৰ এটা ৰেসপেক্টিভ পাৱাৰ থাকে যত তেখেতসকলে এখন বিল ৰিজেক্ট কৰিব পাৰে এখন বিল হোল্ড কৰিব পাৰে বা এখন বিল ৰিকনসিডাৰেশনৰ কাৰণে তেখেতসকলে আকু বেক টু দ্য লেজিসলেচাৰ পঠাব পাৰে ঠিক আছে তো এটুকে আমাৰ ভেটো পাৱাৰ বুলি কোৱা গৈছে আজি আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ প্ৰেসিডেন্টৰ ওচৰত তিনটা ভেটো পাৱাৰ আছে absolute veto suspensive veto pocket veto আৰু এটা ভেটো পাৱাৰ থাকে যেটুক আমি কোৱালিফাইড ভেটো বুলি কওঁ আৰু এটা ভেটো পাৱাৰ থাকে যেটুক আমি কোৱালিফাইড ভেটো বুলি কওঁ বাট এই কোৱালিফাইড ভেটোটো আমাৰ ইণ্ডিয়ান প্ৰেসিডেন্টৰ ওচৰত নাই কিন্তু এটো আমি দেখা পাওঁ ইউএছ প্ৰেসিডেন্টৰ ওচৰত ওকে তো এটো আমি ইমান ডিসকাস কৰি লাভ নাই কাৰণ এটো আমাৰ ইণ্ডিয়াক লৈ সুইটেবল নহয় আমি ডিসকাস কৰিম absolute veto ইয়াত কি কোৱা আছে it means withholding assent to the bill passed by the legislature মানে legislature যদি কিবা এখন বিল পাস কৰে সেই বিলখনক withhold assent কৰিব পাৰে কোনে প্ৰেসিডেন্টে আৰু প্ৰেসিডেন্টে সেই বিলখন আকু কি কৰিব পাৰে obviously it can send back to the respective legislature ঠিক আছে আকু respective legislature লে পঠাব পাৰে তাৰপিছত আমাৰ আহে suspensive veto it can be overridden by the legislature with an ordinary majority okay মানে প্ৰেসিডেন্টে সাইন টু নকৰে আৰু কেদিনমানলে সাসপেন্ড কৰি ৰাখে ঠিক আছে but a suspension to override কৰিব পাৰে with a ordinary majority mainly a simple majority within the respective ambit of the parliament last one hai pocket veto it means taking no action of the bill passed by the legislature etu mo ko paru presidenter eta ultimate power hoy jot kuno question koribo nware presidente dhuniya ke lobo pocketot bhorabo kuno question koribo nware je apuni bill khon korile ki ঠিক আছে that is the ultimate power given by the constitution to the respective president এই দুটাতে আমি কি দেখা পাই আছো যে এটা মেজৰিটি লৈ পেলাই বা সাপোজলি যদি ৰিকনসিডাৰেশনৰ কাৰণে পঠাইছিলে ৰিকনসিডাৰেশনৰ পৰা আকু প্ৰেসিডেন্টলে গুছি আহিলে তেতিয়া হলে প্ৰেসিডেন্টে ৰিজেক্ট কৰিব নোৱাৰে প্ৰেসিডেন্ট needs to sign that particular bill okay এখনত কি হৈ যায় এখনত with a respective overall ordinary majority তেওঁৰ যেটো সাইন কৰিবলৈ তেওঁ বাধা দিছিলে বা তেওঁ সাইন কৰিবলৈ যেটো নকৰিছিলে হেতুক ওভাৰৰাইড কৰি পেলাই তেখেতৰ পৰা সাইনটো লৈ গুছি যাব পাৰে বাট এক্সপ্লিসিটলি ইয়াতে আমি কি দেখিছো যে কোনো তেনেকুৱা মেজৰিটি বা কোনো তেনেকুৱা ৰিকুৱেষ্টত প্ৰেসিডেন্টে গুৰুত্ব নিদিয়ে আৰু প্ৰেসিডেন্টে সেই বিলখন পকেট ভেটো হিচাপে ৰাখি থব পাৰে সো এটো আমি তিনটা ভেটো পাৱাৰ দেখিছো কাৰ ইন ৰেসপেক্টিভ টু দি প্ৰেসিডেন্ট ওকে ভেটো কথা বুজি পালে সবে
I hope it's clear. Sir, why is the Prime Minister is the head of the executive even though we have a president in our country? I'm not saying that Prime Minister is the head of the executive or something. Head of the executive is the president only. There is a difference between these two. More question no. De jure head and de facto head. Who is the nominal head? Nominal head is the president only. Moto kwana is the president head no hoy boli. I have said executive powers of the president. So nominal head president hoy. But who is the de facto? Mane real head kun hoy? Prime Minister. Okay. But aji ami Prime Minister of kyo power to di thorisu? Because we follow a Prime Minister form of government. We don't follow a presidential form of government. Jundinakhon maybe amar nisna Prime Minister area Junjon Prime Minister amar ase. Tekhet jodi kali porhi president hoy jay. Tetia maybe tekhete presidential power to implement kori lobo paribo. But azir dinot ami ki follow kori asu? Prime Minister form of government. We do not see anyone who is basically a president and being a powerful. He is just a nominal head. Real head is the Prime Minister just because we follow a Prime Minister form of government. Okay? Veto teneko eko duration nai. Okay? Veto teneko eko duration nai. Okay. Moving forward. Constitutional provisions regarding veto power of the president. Yat sabapara. Article 111 deals with the president's veto power over a bill passed by the parliament. Aru 201 deals with the president's veto power and bill passed by the state legislature and which are reserved for the consideration of the president. So 111 aru 201 is very important in regards to the veto power of the president of India. The president has no veto power in respect of the constitutional amendment bill. The 24th Constitutional Amendment Bill Act of 1971 made it obligatory for the president to give his assent to a constitutional amendment bill. ठीक है से? तो याते president অকল ordinary bill है mainly veto power কাম আছে. Okay, বা কেতিয়াবা financial bill তো আহি যায়. ঠিক আছে? Financial bill. The bill which is not a money bill is referred to as a financial bill. ঠিক আছে? তো কেতিয়াবা financial bill তো veto ৰাখি দিয়ে, but financial bill আমাৰ ইমান clause নাহি. Mainly আমাৰ কি দেখিছো যে veto power বিলাক দিয়ে ordinary bills বিলাকত. Money bill of kyo ni diye? Karan money bill of obviously prior recommendation of the president is there. Money bill of prior recommendations lage ekhon money bill lay down kori bole. ঠিক আছে? তো হেতু কারণে ইয়াতে money bill of obviously reject কৰাৰ কথাই নাহে. যদি reject কৰিবই আছিল প্ৰথমতে reject কৰি দিব. ঠিক আছে? তো হেতু কারণে আমি দেখিছো যে ইয়াতে ordinary bills অথে এই কেছটো আহে CA bit to তেখেত কলে নোৱাৰে and which is mandated by the 24th CAA of 1971. Okay? Next, we have financial powers of the president. As outlined in Article 60, the primary responsibility of the president is to uphold, safeguard, and defend the constitution. Additionally, the president holds a vital role in the country's financial administration. The president of India maintains the annual statements of the finance before the parliament of the states for union budget. Indian president has the power to appoint the finance commission in order to recommend the dispensation of revenue between the center and the states. So, president under Article 280 every 5 years. কি গঠন কৰে ফাইনান্স কমিশন অফ ইন্ডিয়া which decides the revenue between center and the states ঠিক আছে তো এটো ডাইরেক্টলি তেখেতৰ ফাইনান্সিয়াল পাৱাৰো আহি যায় so it holds the authority to introduce money bills as outlined under article 110 of the Indian constitution ঠিক আছে কাৰণ money bills মই অলৰেডি কলো যে prior recommendation of the president আহে তো এটো তেখেতৰ কিহৰ আহি যায় ফাইনান্সিয়াল পাৱাৰত আহি যায় ঠিক আছে বুজিলো এখিনলৈকে so this is all with the President of India. ঠিক আছে? All good? চলো আমি আহো ভাইস প্রেসিডেন্টলে আর্টিকেল 63 লিখা আছে কি বলি অফিস অফ দা ভাইস প্রেসিডেন্ট so the office of Indian vice president is modeled on the lines of কি American vice president very important. Second highest constitutional office in India, ranks only next to the office of president in India. Vice president is also the ex officio chairperson of Rajya Sabha. Aru etu kot ase article 64 ot ase. Okay, June vice president hobo tekhet kun hobo ultimately ejon chairman hobo amar Rajya Sabha. Thik ase original constitution stated that vice president would be elected by a joint session of parliament. This procedure was simplified by the
11th Constitutional Amendment Act of 1961. Very important clause. আজি আমি জানো যে ভাইস প্ৰেসিডেন্টৰ ইনডাইৰেক্ট ইলেকশন হয়, সেম প্ৰসেস লাইক দ্য প্ৰেসিডেন্ট, proportional representation through single transferable vote, ঠিক আছে? আৰু the vice president elected by the method of indirect elections like the president and not directly by the people. He is elected by an electoral college comprising members from both the houses of the parliament. ঠিক আছে? তো ইয়াতে elected nominated কোনো কথা নাহে, যিমান কিজন member of parliament থাকে, be he to be elected or selected, সবে ইয়াতে participate কৰে in his particular election process. ঠিক আছে? তো তেখেতৰ election process to obviously কি হয়? এটা indirect process হয়, not directly just like the president. তো ইয়াতে তোমালোকে চাব পাৰা election of vice president, election of president. Election of vice president 66 ত আছে, election of president কিহত আছিলে? 54 ত আছিল। ঠিক আছে? তো চোৱা indirect elections are conducted using the system of proportional representation. Okay? ইয়াতেও same. ঠিক আছে? তাৰপিছত electoral college to মই already কলো, ইয়াতেও সেই প্ৰকাৰে তোমালোকক ইয়াতে ডিসকাস কৰা আছে। Does not include the members of the state legislative assembly, but yate elected members of the state legislative assemblies are included. Consists of both elected and nominated members of the parliament only, but consists of only elected members of the state legislative assembly, Lok Sabha and even Rajya Sabha. So etu amar karone important hoy, this particular difference, a particular difference to bahut importantly monot rakhiba. Qualifications and nominates process bahut static bostu hoy, hetu karone moi first goisu, citizen of India 35 years should meet the qualification for being elected as a member of Rajya Sabha. बहुत important. President or ki asile? President or asile Lok Sabha. Should be eligible to be a member of Lok Sabha, but yate Rajya Sabha. He should not hold any office of office under the union government, state government, local authority and other public authority. Nomination of a candidate for vice president must be given by the respective people who are basically electing them. Okay? তাৰপিছত oath and affirmations ক'ত আছে? Article 69 ত আছে. Before entering upon his office, vice president has to make a subscribe to an oath or affirmation, or a oath or affirmation is administered by the president or some person appointed on behalf by him. ঠিক আছে? তো এটো প্ৰেসিডেন্টে কৰিব পাৰে, যদি বাই চান্স প্ৰেসিডেন্ট নাথাকে, then obviously যোনজন মানুহক প্ৰেসিডেন্টে appoint কৰিব. He may be the chief justice of India also. Okay? বুজিলো? Conditions and tenure, he should not be a member of either house of the parliament. If a person is elected viceroy, he is considered to have vacated his seat in that house and he should not hold any other office of profit. Both static bostu hoy ebilak. Tenure and role, obviously 5 years karone select kora hoy. Resign kak koribo, president ok dibo. Can continue in office beyond the 5-year term until a successor assumes charge. Also eligible to be re-elected to that office for an unlimited number of terms. Amar even president hok ba vice president hok, amar tenukwa kuno hard and fast rule nai যে তেখেতে 2 বছৰ হে পাৰিব বা দুটা টাৰ্ম হে পাৰিব, 2 বছৰ নহয় দুটা টাৰ্ম হে পাৰিব, তেনেকুৱা ইউএসএ আছে, but it is not in the case of what? It is not in the case of India. আমি ইয়াতে unnumbered number of times আমি ইয়াতে তেখেতক ইলেক্ট কৰি আনিব পাৰো। ঠিক আছে? আৰু এটো বোৰ্ড এপ্লাই হয় প্ৰেসিডেন্ট বা ভাইস প্ৰেসিডেন্টত। ভ্যাকেন্সিজ কেতিয়া হ'ব পাৰে? at the end of his 5-year tenure, resignation, removal বা death. ঠিক আছে? বা when he disqualified in his election declared void, আৰু ইয়াৰ ইলেকশনৰ ডিসপিউট বা প্ৰেসিডেন্টৰ ইলেকশনৰ ডিসপিউট কোনে চাব? এটো চাব সুপ্ৰিম কোৰ্টে। কাইলে পৰহি যদি প্ৰেসিডেন্সিয়েল ইলেকশন ডিসপিউট হয় বা ভাইস প্ৰেসিডেন্সিয়েল ইলেকশন ডিসপিউট হয়, এটো কোনে চাব? সুপ্ৰিম কোৰ্টে চাব। বাট কাইলে পৰহি যদি এমএলএ আৰু এমপিৰ ডিসপিউট হয় ইলেকশনৰ, তেতিয়াহলে কোনে চাব? ৰেসপেক্টিভ হাই কোৰ্ট যত তেখেতসকলৰ কনস্টিটুৱেন্সি টু পৰিব। ঠিক আছে? তাৰপিছত when the sitting vice president term is expiring, an election to fill the vacancy must be held before the term expires. If the office falls vacant by resignation, removal, death or otherwise, then the election to fill the vacancy should be as soon as possible after the occurrence of the vacancy. Okay? আৰু তেতিয়ালৈকে কোনে চেয়াৰটো সম্ভালিব Rajya Sabha? It will be the deputy chairman. Okay? And once he is basically selected to be the chairman of the Rajya Sabha, then he would be given an additional role of being the vice president of India until and unless a new freshly gets elected. Okay? বুজিলো এখিন লগে? All good? এতিয়াও বাফারিং হৈ আছে নেকি?
I don't think so. মোৰ তাতো ইয়াত ঠিকে আছে। কাৰ বাফাৰিং হৈছে? Let me know once. নাই হোৱাটো বাফাৰিং। কিবা চাগে তোমালোকৰ কাৰোবাৰ নেট শ্ল' হৈ আছে। অ'কে, কাৰোবাৰ নেট শ্ল' চাগে, বাট আই থিংক ঠিকে আছে। অল গুড? অ'কে, ফাইন ফাইন, ন' ইছ্যু। হোৱাহেঁতেন, কাৰণ মই হোৱাহেঁতেন ময়ো গম পালোহেঁতেন যে বাফাৰিং হৈছে। অ'কে, একো নাই, কিবা নেট শ্ল' চাগে তোমালোকৰ। অ'কে, বাট ষ্টে টিউন, থাকা, নেটটো ঠিক হ'ব। আই নিড টু গ' আহেড বিকজ আমাৰ টপিকছ আছে আৰু কৰিবলগীয়া। অ'কে, অলৰেডি 1 hour past, বেছি টাইম নাই আমাৰ ওচৰত, হাৰ্ডলি 40 to 45 minutes এটা আছে। নেক্সট, Vice President of India, removal procedure and filling vacancies. So he can be removed from the office before the completion of his term. No ground have been mentioned in the constitution for his removal. যেনেকৈ আমি প্ৰেচিডেণ্টত violation of constitution দেখিছিলো, প্ৰেচিডেণ্টত কি দেখিছিলো? Violation of constitution. But vice president লৈ পেলাই তেনেকুৱা কোনো condition আমাৰ ইয়াত দিয়া নাই। No ground have been mentioned in the constitution for his removal. A formal impeachment is not required for his removal. Resolution for removal can be introduced only in the Rajya Sabha and not in the Lok Sabha with at least 14-day advance notice has been given. আমি যেনেকৈ দেখিছিলো প্ৰেচিডেণ্টৰ কাৰণে লোক সভা বা ৰাজ্য সভা য'তে ত'তে ষ্টাৰ্ট কৰিব পাৰো, but it is not in the case of vice president just because vice president is an integral part of Rajya Sabha. হয় নে নাই? চেয়াৰমেন হয় তেখেত। তো সেইটো কাৰণে তেখেতৰ যিটো ৰিমুভেল প্ৰচেছ সেইটো অনলি ৰাজ্য সভাতে আমি ষ্টাৰ্ট কৰিব পাৰো। অ'কে, আৰু এই ৰিজলিউশ্যন ফৰ ৰিমুভেল শুড বি পাছ ইন দ্য ৰাজ্য সভা বাই আ effective majority, that is the majority of all the members of the Rajya Sabha, and in the Lok Sabha by a simple majority. ঠিক আছে, বহুত বেছি ইম্পৰ্টেণ্ট হয় whenever we are referring about effective majority. তোমালোকে ৰিকল কৰি লোৱা যে effective majority টো হয় কি। অ'কে, effective majority টো হয় কি তোমালোকে ইয়াতে ৰিকল কৰি ল'লে গম পাবা, য'ত আমি অকল ভেকেন্ট সিটছটো আমি অতৰাই আমি টোটাল নাম্বাৰ অফ পিপল লৈ লওঁ, তাৰ পৰা 50% plus 1 will be the effective majority. তো ৰাজ্য সভাত effective majority লাগে আৰু লোক সভা simple majority দি পাছ কৰিলে the vice president tends to be removed. Okay, it should be noted here that the effective majority in India is a form of special majority and not a distinct one. In such cases of temporary vacancy in the office of the vice president, the deputy chairman of the Rajya Sabha assumes the role of his chairman. In essence, the vice president's role is to support the president as the ceremonial head of the Republic of India. However, it is important to note that according to the Constitution of India, the office of the president and vice president cannot held by the same person. Okay, so vice president হওক বা president হওক এজন মানুহে চলাব নোৱাৰে। তো সেইটো কাৰণে যদি vice president presidentৰ ৰোল কৰি থাকিব লাগে তেতিয়াহ'লে তেখেতে vice presidentৰ ৰোলৰ পৰা ইস্তিফা দিব লাগিব, তেখেতে presidentৰ ৰোল হিচাপে তেখেতে নিযুক্তি পাব। বাট যদি এতিয়া ডেপুটি চেয়াৰমেনক vice president বনাব লাগে দেন অবভিয়াছলি ডেপুটি চেয়াৰমেন এজন আমি ৰাজ্য সভাৰ পৰাই ইলেক্ট কৰি আনিব লাগিব। অ'কে, সো এইটো এটা ডাইৰেক্ট প্ৰচেছ হয়, তো ইয়াত লিখা আছে এইটো কথাই। তো Supreme Court's adjudication on election disputes, তো আমি জানো all questions and disagreements regarding the election of the vice president are investigated and resolved by the Supreme Court with its decision being final. তো Supreme Courtৰ যিটো ডিসিশন হয় হেতু কতো চ্যালেঞ্জ কৰিব নোৱাৰিব। ওকে, সো এটো আহি গল আমাৰ both president as well as the vice president। ঠিক আছে, বুজিলো এখন লগে? Vice President remove কৰ পৰা হয়? Vice President remove obviously আমাৰ ৰাজ্য সভাৰ পৰাই হয়। ওকে, ৰাজ্য সভাতে স্টার্ট কৰিব পাৰি। ঠিক আছে, তো যদি কোশ্চেন আহে চেয়ারম্যান ওয়াইজ, তো অবভিয়াসলি আমি জানো যে আমি চেয়ারম্যান হিচাপে তেখেতক প্ৰথম ইলেক্ট নকৰো, হয় নাই? তো চেয়ারম্যান রিমুভ কৰাৰ কোশ্চেনটোৱে নাহে। আমাৰ ফার্স্ট রিমুভ কৰাৰ কোশ্চেনটো কি আহিব? ভাইস প্রেসিডেন্ট, বিকজ হি ইজ এন এক্স অফিচিয়েল চেয়ারম্যান অফ দ্য ৰাজ্য সভা, হয় নাই? আমি তেখেতক চেয়ারম্যান হিচাপে ইলেক্ট কৰি নানো, আমি কি হিচাপে ইলেক্ট কৰি আনো? ভাইস প্রেসিডেন্ট হিচাপে। তো হেতু কাৰণে আমি ভাইস প্রেসিডেন্টক রিমুভ কৰো, and that removal is basically from starting from Rajya Sabha only with an effective majority accepted by the Lok Sabha with a simple majority. ঠিক আছে, যাৰ যাৰ বাফাৰিং হৈ আছে ট্ৰাই টু মেনেজ চাই লোৱা।
Okay, powers and functions of ki hai? Ex officio chairman already kolu assumes the role of president in the event of vacancy or death. Okay, he can act as a president for a maximum period of 6 months. Tar pisot president elect hoy ahiboi lagibo. Additionally, in cases where the sitting president is unable to fulfill his duties due to absence, illness, or any other reason, the vice president assumes these responsibilities until the president resumes office. Okay, so etu time ot vice president nijor kam tu kori thake. Okay, so obviously president ami teoke kom jinjon ইল হৈ বা বিছনাত পৰি আছে বা তেখেত যদি কিবা সিৰিয়াসলি ইল তেখেতে জাস্ট এজিউম কৰি আছে এক্টিং প্ৰেসিডেন্ট হিচাপে তেখেতে কাম কৰি থাকিব ঠিক আছে তো এখিনি আছিল আমাৰ কিহৰ ওপৰত ভাইস প্ৰেসিডেন্টৰ ওপৰত give me 1 minute okay আকৌ লাইভটো জয়েন কৰি দিয়া ট্রাই কৰা যিমান পাৰা যেনেকৈ পাৰা ঠিক আছে এট লিষ্ট এখিনলৈকে মই বিচাৰো আমি দুটা টপিক বহুত ইম্পৰ্টেন্ট টপিক কভাৰ কৰিলো প্ৰেসিডেন্ট ভাইস প্ৰেসিডেন্ট এতিয়ালৈকে এট লিষ্ট মোৰ লগত যোন বনি আছে ষ্টাৰ্টিংৰ পৰা আই এক্সপেক্ট এভৰিৱান টু জাস্ট গিভ আ লাইক টু মি এই ভিডিঅ'টো এবাৰ লাইক কৰি দিয়া আৰু যদি পাৰা যদি সাবস্ক্ৰাইব কৰা নাই ডু সাবস্ক্ৰাইব আস and also follow the CSAP IAS Academy channel for more such contents ঠিক আছে সবে মিলি পেলাই এটা লাইক কৰি দিয়া I expect everyone to give a like come on people okay chalo start with governor reply start koro তো অলরেডি মই বহুতখিনি কথা প্রেসিডেন্টৰ টাইমত প্রেসিডেন্ট যেতিয়া কৰি আছিল মই তেতিয়া বহুতখিনি কথা কলো ইন ৰিলেশন টু গভৰ্নাৰ্স ঠিক আছে স্টিল আমি গভৰ্নাৰ লৈ পেলাই স্পেসিফিক কিছুমান কথা পাতি লওঁ সোৱা গভৰ্নাৰ along with the chief minister the council of ministers the advocate general of the state constitute the state executive okay তো এখিনি বস্তু আমাৰ কিহত আহি যায় পার্ট 6 ত আহি যায় পার্ট 6 ত আহি যায় পার্ট 5 ত আমি ইউনিয়ন এক্সিকিউটিভৰ কথা পঢ়িছো আৰু পার্ট 6 ত আমি স্টেট এক্সিকিউটিভৰ কথা পঢ়িছো স্টেট এক্সিকিউটিভ হয় না নাই তো স্টেট এক্সিকিউটিভৰ ডাইৰেক্টলি আৰ্টিকল 153 to 167 part 6 directly forms the part of the state executive okay বুজিলো part 5 কৰিলো part 5 ত আমি অ্যাটর্নি জেনারেল কৰিব থাকিল সেন্ট্রাল কাউন্সিল অফ মিনিষ্টাৰ্স কৰিব থাকিল আমি কৰিম প্ৰাইম মিনিষ্টাৰৰ লগত কৰিম প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ সেন্ট্রাল কাউন্সিল অফ মিনিষ্টাৰ্স অ্যাটর্নি জেনারেল একেলগে কৰিম আৰু আমাৰ স্টেট এক্সিকিউটিভৰ চিফ মিনিষ্টাৰ হওক বা এডভোকেট জেনারেল হয় এখিনি আমি কৰিম একেলগে ঠিক আছে প্ৰথমতে আমি ইম্পৰ্টেন্ট প্লেसेस গিটা কৰি লওঁ দ্যাট ইজ প্রেসিডেন্ট ভাইস প্রেসিডেন্ট গভর্নর ঠিক আছে ভাইস প্রেসিডেন্ট ফাংশনস অলরেডি মই কলোৱে মেইনলি তেখেতৰ কি কাম থাকে ঠিক আছে তেখেতৰ মেইন কামটো এক্টিং এজ আ রোল বিং আ চেয়ারম্যান অফ দিস ৰাজ্য সভা মেইনলি তেখেতৰ কামটো রোল থাকে চেয়ারম্যান হিচাপে ঠিক আছে আৰু যেতিয়া প্রেসিডেন্ট নাথাকে বা তেখেতে প্রেসিডেন্টক assist কৰিবলৈ তেখেতৰ মেইন রোলটো হল টু assist the president of India if he renders some specific functions to the vice president ঠিক আছে but during the time he is a prime minister his vice president his main role is with respective to the Rajya Sabha only
ঠিক আছে তো যদি প্ৰেসিডেন্টে তেখেতক কিবা কাম দিয়ে তেতিয়া ভাইস প্ৰেসিডেন্টে কামবিলাক কৰে স্পেসিফিক ৰোল কিছুমান কৰে বা তেখেতৰ এবসেন্সত প্ৰেসিডেন্টৰ ৰোলটো কৰে বাট মেইনলি তেখেতৰ যেটো কাম হেতু হল চেয়াৰম্যান অফ ৰাজ্যসভা আন্ডাৰস্টুড তো এটুত মই কলো the constitutional provision outline that is 153 to 167 তো 153 governor যে থাকিব লাগে তাৰ কথাটো কোৱা গৈছে তো governor appointment to not directly elected by the people nor is there any indirect election but it is specifically constitute কৰা হয় এটা electoral college as with the president তো এটো মেইনলি কি হয় গভৰ্ণৰৰ কোনো এটা স্পেসিফিক ৰোল নাই ইলেকশন প্ৰসেস এটা নাই কেনেকুৱা ওকে বাট এটো আমি দেখা পাওঁ যে মেজৰলি আমি গভৰ্ণৰ যেতিয়া এজন সিলেক্ট কৰো বেসিক্যালি এটো এটা ডাইৰেক্ট প্ৰেসিডেন্টৰ বা আই এম সেইং এবাউট দ্য কাউন্সিল অফ মিনিষ্টাৰ্ছ হেডেড বাই দ্য প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ তেখেতসকলে এটা নিজৰ এটা ৰেসপেক্টিভ এম্বিটত এজন সুইটেবল ক্যান্ডিডেট হিচাপে গভৰ্ণৰ এজনক সিলেক্ট কৰি আন okay আৰু we all know that governor is basically on the pleasure of the president so pleasure of the president mane he does not have got a fixed or secure tenure okay যে 5 years থাকিব লাগিব তেনেকুৱা কথা নহয় এবছৰৰ পিছতে হে গভৰ্ণৰ জনক আমি অতৰাই দিব পাৰো ঠিক আছে so you can see under article 155 the president appoints the governor through a formal warrant under his hand and seal effectively making the governor a nominee of the central government এটো কাৰণে আমি কব পাৰো যে governor is basically the agent of the center ঠিক আছে why governor is appointed but not elected the draft constitution initially suggested that the governor be directly elected through universal suffrage however the constituent assembly choose presidential appointment instead aiming to prevent potential conflicts with chief minister minimize expenses and uphold the governor's impartiality direct elections were seen as potentially encouraging separatist tendencies and diverting focus from national to personal concerns. Presidential nomination was preferred to ensure competent candidates and enable the center to maintain stability and oversight during state elections. So, ine ami yata eta extra burden nololu in relation to governor. Okay, aru he karone jiman paru ami governor to presidential assent or mote ba presidential jitu consent hetur mote ami governor post tuk loi pelai agbahi এটো কাৰণে আমাৰ আজিলৈকে গভৰ্ণৰ লৈ প্লাই কোনো ইনডাইৰেক্টলি বা ডাইৰেক্টলি ইলেকশন প্ৰসেস নাই এতিয়া যদি আমি গভৰ্ণৰৰ পাৱাৰছত আহো ফাৰ্স্ট পাৱাৰ টু এক্সিকিউটিভ পাৱাৰ অবভিয়াসলি চিফ মিনিষ্টাৰ হক বা আদাৰ মিনিষ্টাৰ হক কোনে এপইন্ট কৰি আছে গভৰ্ণৰে এপইন্ট কৰি আছে কালি পৰহি যদি ষ্টেট ইলেকশন কমিশনাৰ হয় ওকে বা সাপোজলি এপিএসসি চেয়াৰম্যান হয় কোনে ইলেক্ট কৰি আছে কোনে এপইন্টমেন্ট দি আছে অবভিয়াসলি এটো গভৰ্ণৰে দি আছে তো তেনেকুৱা ধৰণৰ এক্সিকিউটিভ ফাংচনছ আছে তেখেতৰ It is to establish rules for conducting state business, request update from the chief minister. Governor has the authority to recommend a constitutional emergency to the president. Okay, tar oporot tekhete chancellor position hisabe pai. Okay, aji amar ohomot jiman gikhon university ase. Ei gute university gikhon chancellor kun hoy? Obviously the governor. Thik ase? Tarpsot tekhetor legislative power ase. Kenuka dhoroner power? He has got convening or adjourning the legislature, delivering addresses during session, appointing presiding officers and nominated members. The governor's veto power includes the ability to approve bills, withhold assent, return them for reconsideration or reserve them for the president decisions for specific instances. এই বস্তুবিলাক আমি পাই আছো কিহত আৰ্টিকেল 200 reserving assent to the president of India কিছুমান যদি কেতিয়াবা disputes হয় বা president এনেকুৱা যদি লাগে যে এটো it's basically hampering the constitutional practices তো তেতিয়া গভৰ্ণৰে হে বিলখন ষ্টেট লেজিসলেচাৰৰ ৰিজাৰ্ভ কৰিব পাৰে ফৰ দি এসেন্ট অফ দি প্ৰেসিডেন্ট ঠিক আছে তো এটো এটা বহুত ইম্পৰ্টেন্ট কনসেপ্ট হয় ইন ৰিলেশন টু দি গভৰ্ণৰ ওকে তাৰপিছত তেখেতৰ ফাইনান্সিয়াল পাৱাৰ আছে The governor oversees the state budget, approves money bill and grants and makes advances from the contingency fund of the state. He or she also establishes a finance commission every 5 years and review the financial position of panchayats and municipalities. So state finance commission set up kore every 5 years aru etwe ki kore state aru local panchayat ba municipality majot jitu respective financial allocations hoy hetu decide kore thik ase judicial power ase has the power to grant pardons okay reprieve commutations gute khini pare okay and state laws and also to consult by the president on the appointment of state high court judges
Additionally, the governor makes appointment, postings and promotions of district judges in consultation with the state high court and appoints other judicial officers in consultation with the high court and the state public service commission. যেনেকৈ আমি ধৰি লওঁ AJS, Assam Judicial Service, এইবিলাকৰ appointment কোনে দিয়ে? গভৰ্ণৰে দিয়ে। ঠিক আছে? Governor constitutional position. The Constitution of India provides for a parliamentary system of governance in the states akin to the system of the center, with the governor serving as the ceremonial head. Actual executive authority rests with the Council of Ministers led by the Chief Minister, and the governor's constitutional role is outlined in the Article 154, 63 and 64. So, 8 in the article amar karne bahut important hoy. Okay, so 154 ot ki koa goise? Executive power of the state is vested in the governor. ঠিক আছে? 163 কি কোৱা গৈছে? Council of Ministers headed by the Chief Minister to advise the governor except in matters requiring discretion. Article 164 ensures that the Council of Ministers is collectively responsible to the state legislative assembly. So 8 in the article 154, 163 and 164. These articles are very important in terms of what? In terms of the state executive, or you can say the state legislature. Okay, so etu amar karone bahut important hoy, that is 154, 163 and 164. ঠিক আছে? বুজিলো? All good? তাৰপিছত governors versus president over constitutional positions. First, while the governor may act in his discretion in certain matters, no such exists for the president. Second, following the 42nd Amendment Act 1976, President is bound by ministerial advice, whereas the governor is not subjected to the requirement. So, etu akoman amar constitutional powers or kotha koise between the governor as well as the president. Okay? Buffering. Buffering to hobo nalage. From here, my side it is clear. Kiba alop network issue sake sobore. Kiba ta hoise. Can call joint sitting in absence of president. Okay, so you can see these are the constitutional provisions where the governor differs from that of the president. So here kwa goise no directly, governor may act in his discretion in certain matters, no such provision exists for the president. ঠিক আছে? And second, following the 42nd, the president is bound by ministerial advice, whereas the governor is not subjected to this requirement. Okay, so president Council of Ministers headed by the Prime Minister advice loboi lagibo, but it is not directly in the case of the governor. Okay, tar upor ami eta aru janu the 7 Constitutional Amendment Act or mote that a governor can be a governor of 2 or more states. Etu bahut important hoy. Duta ba dutatke beshi states or governor ejone hobo pare similar manujone. ঠিক আছে? Etu eta bahut important clause hoy. You should know about this. Okay, Boria. Now, coming to current affairs. Current affairs. Current affairs of important eta bostu ahise. Okay, ki ahisile? Punjab University's Laws Amendment Bill 2023. So we all know that Punjabot etia kar sarkar ase? Aap sarkar, Aam Aadmi Party. Okay, Aam Aadmi Party ase. And we all know the Chief Minister of Punjab as of now, Bhagwat Mann. Okay, Bhagwat Mann. So ki ahisile? President returns Punjab bill seeking removal of governor as censure. Punjab government ki bicharise je ei matro moi koi asilu. Tumaloke moi aji jikhini pohalo, মই ইয়াতে আকৌ এবাৰ কৈ আছো আজি তোমালোকক মই যিখিনি মাত্ৰ পঢ়ালো কারেন্ট অ্যাফেয়ার্সৰ ৰিলেশন আছে নে কারেন্ট অ্যাফেয়ার্সৰ ৰিলেশন আছে নাই কোৱা এভৰিৱান বেসিক্যালি শুড সে ইয়েস অর নো মই এই মাত্ৰ এই কথাটোৱে পঢ়াইছিলো যে গভৰ্ণৰ এক্স এজ আ চ্যান্সেলৰ অফ এনি ইউনিভাৰ্সিটি উইদিন দ্য ৰেসপেক্টিভ ষ্টেট ঠিক আছে তো ইয়াৰ ডাইৰেক্ট এটা কারেন্ট অ্যাফেয়ার্স আমাৰ ৰেসপেক্টিভ নিউজত আছিলে কেতিয়ালৈকে আছিলে এৰাউন্ড জুলাই 18 2024 ঠিক আছে তো তোমালোকে চাব পাৰা যে প্ৰেসিডেন্ট ৰিটাৰ্ণ আৰু এটু পঢ়াইছো মই আজি প্ৰেসিডেন্সিয়েল পাৱাৰ আৰু অলপ আগতে মই এটা গভৰ্ণৰৰ পাৱাৰৰ কথা কৈছিলো আৰ্টিকল 200 তোমালোকে যদি
মই মিছা কৈছো পিছফালে গৈ পেলাই এবাৰ চাই লওঁ আৰ্টিকল 200 কৰিছিলো য'ত গভৰ্ণৰে কিছুমান বিল ৰিজাৰ্ভ কৰিব পাৰে ফৰ দি এছেন্ট অফ দি প্ৰেসিডেন্ট ঠিক আছে আৰু ইয়াতে কি কৰিলে প্ৰেসিডেন্টে ৰিটাৰ্ণ কৰিছে পাঞ্জাব বিল সিকিং ৰিমুভেল অফ গভৰ্ণৰ এজ আ চেঞ্চেলৰ তেখেতসকলে কি বিচাৰিছিলে তেখেতসকলে বিচাৰিছিলে যে চেঞ্চেলৰ কোন হ'ব লাগে চিফ মিনিষ্টাৰ হ'ব লাগে না কি গভৰ্ণৰ হ'ব লাগে তো তেখেতসকলে হেতু বিচাৰিছিলে বাট এটো বস্তু ৰিজেক্ট কৰি পেলাই পঠালে কোনে প্ৰেসিডেন্টে ৰিটাৰ্ণ কৰি পেলালে ঠিক আছে সো দা পাঞ্জাব গভৰ্ণৰ ৰিজাৰ্ভ দা বিল ফৰ দা প্ৰেসিডেন্টস এছেন্ট আৰু এটো কৰিছে আন্ডাৰ আৰ্টিকল 200 মেবি সেকেন্ড নেক্সট স্লাইডত আছে yes so governor's role in state bill article 200 ঠিক আছে so the governor may reserve a bill for a president's consideration the president can approve the bill making it law the president can reject the bill president can return the bill for reconsideration by the state legislature which must be resubmitted within 6 months aru it is not mandatory for the president to approve the submitted bill to etia at this particular time period ki hoise 3 number bostutu korise 3 number bostutu korise ki korise returning the bill for reconsideration by the state legislature which must be resubmitted within 6 months samahor bhitor ekhon aku presidentor usor jab okay aru etu eko bound nohoy president je presidente a resubmitted bill khon approve koribo pare presidente aku return koribo pare ba presidente reject koribo pare ঠিক আছে আৰু প্ৰেসিডেন্টে ইন number of times কি কৰিব পাৰে এখন ডাইৰেক্টলি ৰিকনসিডাৰেচনৰ কাৰণে পঠাই দিব পাৰে ঠিক আছে প্ৰেসিডেন্টৰ কোনো বাউন্ড নাই যে গভৰ্ণৰে দিছে কাৰণে বা দুবাৰ তিনিবাৰ আহিল বুলিয়ে মই সাইন কৰি দিম নো প্ৰেসিডেন্ট হেজ গট পাৱাৰ্স টু গো এন্ড ৰিসাবমিট দ্য বিল এগেইন এন্ড এগেইন টু দ্য ৰেসপেক্টিভ ষ্টেট লেজিসলেচাৰ কাৰেন্ট এফেয়াৰ্ছৰ লগত মিলিলনে এটা আমি যেটো পহিলু ষ্টেটিকত বহুত ইম্পৰ্টেন্ট তেনেকৈ আমি কাৰেন্ট এফেয়াৰ্ছ চাব লাগে এতিয়া হেতু বস্তু পাঞ্জাব গভৰ্ণমেন্টে জানে কিয় বিচাৰিছে কাৰণ আৰু এটো প্ৰেসিডেন্টে ডাইৰেক্টলি একসেপ্ট কৰি দিব নোৱাৰে কাৰণ অকল এখনটো চিফ মিনিষ্টাৰক চেঞ্চেলৰ দি দিলে নহব তেতিয়া আমি গুটে প্ৰসেসটো বদলাব লাগিব সব ষ্টেটছতে বদলি যাব তো এটো কাৰণে ইট বিকামস ডিফিকাল্ট ইটস আ ডিফিকাল্ট ডিসিশন এটো হ'ব নোৱাৰে এটো নহয় গৈ বাট এতিয়া সদ্যহতে এটো ৰিটাৰ্ণ কৰিছে ফৰ ৰিকনসিডাৰেচন লেটস সি what we have stored for the other 6 months তাৰ পিছত চোৱা বিলকিস বানৰ কেছটো সুপ্ৰিম কোৰ্ট ৰুলিং অৰ এটো এটা নিউজত আছিল কিহৰ কাৰণে ইয়াতে নিউজত আছিল এটা ফৰ আ ভেৰি ফেমাস অৰ আ ভেৰি ইম্পৰ্টেন্ট ক্ৰাইটেৰিয়া এটো আমি জানো এটা বহুত ইম্পৰ্টেন্ট কেছ হয় ইয়াত এটো বস্তু আছে কি হয় এটো ৰেমিশন আমি ৰেমিশনটো অলপ আগতে পঢ়িছিলো নে প্ৰেসিডেন্টৰ পাৰ্ডনিং পাৱাৰত ৰেমিশন পঢ়িলো নে অলপ আগতে তো ইয়াতে রিসেন্টলি নিউজত কিয় আছে during the 2002 Gujarat riots Bilkis Bano pregnant at that time was gang raped and 7 family members were killed the Supreme Court transferred the trial to Mumbai in 2004 due to threats leading to conviction of 11 individuals in 2008 etia 2022 sonot the Gujarat government granted remission to this convicts sparking controversy okay to yat sabo para jurisdiction issue to kar logot asile Maharashtra logot asile but Supreme Court e bhulote etu Gujarat di dile ako return kori pele thik ase so Gujarat lacked the authority to grant remission it was Maharashtra's jurisdiction as per section 432 of the CRPC punishment to kone disile punishment to Maharashtra disile so now how can Gujarat government directly go for remission to Gujarat government e governor power use korise remission or karone ka governor ta remission or power ase so now Gujarat government cannot directly go and remit a case which was basically proclaimed by Maharashtra government ba Maharashtra judiciary to hetu karone yate eta direct case ahi goise ba eta sensitiveness ahi goise aru etu enekwa na hoy je Gujarat government e nijake nije case tu loisile no it was the Supreme Court's blunder at some point of time aru aji Supreme Court e nijor verdict tur uporte nije ki koi ase question kori ase je kene kene Supreme Court e 2022 sonok Gujarat di dile jitu actually Gujarat or case no hoy okay ba Gujarat case no hoy boli nokon ba Gujarat tate kono lenan nai nai karon gute matter to kune sai asile Maharashtra government e sai asile
জাস্ট বিকজ মহাৰাষ্ট্ৰ গভৰ্ণমেণ্ট মানে মহাৰাষ্ট্ৰৰ যিটো হাইকোৰ্ট তাহাঁতে চাই আছিলে কিহৰ কাৰণে চাই আছিলে জাস্ট বিকজ ইয়াতে বিলকিছ বানৰ ওপৰত এটা ডেথ থ্ৰেট আহি গৈছিলে আৰু সেইটো কাৰণে এইটো ট্ৰান্সফাৰ কৰি দিয়া গৈছিলে বম্বে হাইকোৰ্টলৈ ঠিক আছে so flaws in process remission was granted through concealed facts and lacked proper considering amounting to fraud and we can see that the convict were directed to surrender within 2 weeks so etu recently supreme court e verdict dise that within 2 সপ্তাহৰ ভিতৰত তহতে যিখিনি ৰেমিট দিছিলি তাহাতক সাৰেন্ডাৰ কৰিব ক তাহাতে এনেকে ডাইৰেক্টলি ৰেমিশন নাপায় ঠিক আছে so we all know remission কি হয় reduction in the duration of a sentence without altering its nature মই কৈছিলো নহয় যে যদি rigorous imprisonment পাইছে for 20 years এটো আমি rigorous imprisonment for 15 years কৰি দিব পাৰো but character to change থাকিব but আমি just period to change কৰি দিব পাৰো process breach of remission conditions can lead to its cancellation constitutional provision president's power article 72 aru governor's power under article 161 okay very important Chalo, let's start with some PYQs. Previous year's questions are me. If the President of India exercises his power, UPSC Prelims 2018 চনত আহিছে as provided under Article 356, মানে President's rule কথা কোৱা গৈছে. The Constitution in respect of a particular state, then ইয়াতে কোন কিটা option correct হ'ব? আজি এই মাত্ৰ অলপ আগতে আমি পঢ়িলো কোনবা attempt কৰি দিব পাৰিব নেকি মোক? কোনটো answer correct হ'ব? কোনটো answer correct হ'ব? কোনটো answer correct হ'ব মোক কোৱা options A B C D Okay. So A কৈ আছে answer will be B. Explanation আছে চাই লবা next আমি আহো UPSC prelims 2013 চনত আহা the chairman and the deputy chairman of Rajya Sabha are not the members of that house while the nominated members of the two houses of the parliament have no voting right in the presidential elections they have the right to vote in the election of the vice president কোনটো শুদ্ধ হয় ইয়াৰ ভিতৰত ক'ব দিছে তো obviously এটা answer to 2 only হয় okay so ইয়াত গুটেখিনি দিয়া আছে তোমালোকে explanation wise চাই লবা তাছত কৈছে who among the following have held the office of vice president of India তো এটা নাম আছে okay নাম বিলাক জানাতো আজিকালি ইমান এসেনশিয়াল নহয় বাট হলো জানি থবা at least last 4 5 জানি থবা vice president আমাৰ জানাতো ইম্পৰ্টেন্ট হয় প্ৰথম 4 5টা মান জানিবা আৰু এতিয়া লাষ্ট 4 5টা মান at least জানি থলে আমাৰ কাৰণে ভাল হয় বাট এটো 2008 ত আহা কোৱেশ্চন হয় তো অকমান পুৰণা কোৱেশ্চন হয় ওকে আগৰ দিনত তেনেকুৱা ধৰণৰ কোৱেশ্চন ফুৰিছিলে তাছত 2003 আহা কোৱেশ্চন হয় as per Indian protocol who among the following ranks highest in the orders of precedence deputy prime minister former presidents governor of the states with the speaker of the lok sabha etu কোনবাই মোক কো পাৰিব নি please attempt A B C or D etu কোনবাই মোক কো পাৰিব নি okay C কৈ আছে সবে yes the answer is C explanation তলত দিয়া আছে
তাৰপিছত 2002 UPSC prelims আহিছিলে with reference to Indian polity, which on the following statement is correct? Planning Commission is accountable to the Parliament. President can make ordinance only when either of the two houses of Parliament is not in session. Minimum age prescribed for appointment as a judge of the Supreme Court is 40 years. National Development Council is constituted of Union's Finance Minister and the Chief Minister of all the states. এই চাৰিটাৰ মাজত ইয়াত সুধিছে কোনটো অপশন কাৰেক্ট হয় তো কাৰেক্ট অপশন will be what? The B option. President can make ordinance only when either of the two houses of the Parliament is not in session. ঠিক আছে এটো অলৰেডি মই আজি তোমালোকক এই পাৰ্টিকুলাৰ ভিডিওটোতে কৈছিলো ওকে বুজি পালো অল গুড কিবা কোৱেশ্চনছ আছে তোমালোকৰ feel free to ask. I will give you 5 minutes for any doubt clearings. কিবা কোৱেশ্চন আছে তোমালোকে সুধিব পাৰা মই আছো অলপ টাইম 5 minutes. Any questions in relation to today's class? Previous videos bur তোমালোকে যদি পঢ়ি কিবা ডাউট উলাই তেতিয়া হলে জাস্ট পাৰিলে যেটো আপকামিং এটা তেনেকে মই তোমালোকক আজি চান্স টা দিছো ওকে যাতে আমাৰ কেতিয়াবা কি হৈ যায় আমি টপিকস বিলাক আমি কমপ্লিট হৈ যায় আমাৰ হাতত 5-10 মিনিটস থাকে তো এই টাইম পিৰিয়ডত আমি পাৰিলে ডাউট ক্লিয়াৰিং সেশনটো ৰাখি দিম ঠিক আছে তো তোমালোকৰ যদি আজি কিবা ডাউট আছে মই 5 মিনিট দিছো তো তোমালোকে ডাইৰেক্টলি এই কোৱেশ্চনছ বিলাক কিবা যদি আছে আগৰ ভিডিওজৰ সুধিব পাৰা তেনেকে যদি আজি পঢ়ি পেলাই তোমালোকে নেক্সট কৰিব বিচাৰিছা তো কাইলে মই কিবা 5 মিনিটস টা লৈ পেলাই তোমালোকৰ ডাউট ক্লিয়াৰিংটো কৰাই দিম ওকে বুজিলা আমিত Sir, আগৰ question to governor within state নিদিয়া হয় কোনটো highest rank হল হয় তো তেতিয়া কি দিলা হেতেন মোক অপশনটো দি দিয়া সেই মতে মই আনসাৰটো কৈ দিম that depends on answers okay so governor of the state নিদিয়ে যদি কোনবা বেলেগ কিবা দিলা হেতেন তেতিয়া কি দিব হেতুলৈ ডিপেন্ড কৰে তেতিয়া আমি প্ৰেসিডেন্সটো সেট কৰিম okay governor a state or যিকোনো বিল প্ৰেসিডেন্টৰ এসেন্টৰ কাৰণে ৰেফাৰ কৰিব পাৰে এটো এটা কোৱাসি ফেডাৰেল নেচাৰ ইনক্লুড কৰিব পাৰি নে গভৰ্ণৰে ষ্টেটৰ যিকোনো বিল প্ৰেসিডেন্টৰ এসেন্টৰ কাৰণে ৰেফাৰ কৰিব পাৰে কোৱাসি ফেডাৰেল নেচাৰ ইনক্লুড কৰিব পাৰি নে you can say it to be yes কোৱাসি ফেডাৰেল হয় কিয় নহয় because obviously state as যিখিনি পাৱাৰ ডেৰাইভ কৰি আছে সেইখিনি কৰ পৰা কৰি আছে obviously from the union এ ডিসেন্ট্ৰেলাইজ নকৰা হেতেন ষ্টেটে পাৱাৰ পালে হেতেন জানো এতিয়াও নাপাৰিল জানো আৰু গভৰ্ণৰক নো বনাইছে কোনে ইউনিয়নে বনাইছে agent of the center directly appoint কৰি আছে কোনোটো process নাই তেনেকুৱা so yes it falls under the quasi federal nature okay আৰু কিবা doubts okay ঠিক আছে সব all good যদি doubts নাই যদি ডাউট নাই তেতিয়া হলে I will take a leave from you pardoning power of the president use কৰে then convict জন free হৈ যাব নেকি sir from all charges yes যদি প্ৰেসিডেন্টে কৈ দিয়ে pardon হি লাগিলে টেৰৰিষ্ট হক 10টা মানুহক মাৰক যদি প্ৰেসিডেন্টে কৈ দিয়ে pardon he is acquitted from every charges that he has got related to that particular case বুলে 10টা কেস লাগি আছে 10টা কেসতে হৈ না যায় কোনবা এটা কেসতে পাৰ্ডন কৰিব পাৰে আৰু 9টা কেস থাকিব হেকিটা ওপৰত ট্ৰাই কৰি থাকিব পাৰে হেই ৰেসপেক্টিভ কেসটো লৈ যেটো কাৰণে তাক পাৰ্ডন কৰিছে হেতুহে তেওঁ একুইট হ'ব বাকি বিলাক চলি থাকিব ঠিক আছে বাট হেই কেসটো লৈ পেলে জিয়ে তাৰ বিতৰ্ক আছিল সবখিনি মাফ হৈ যাব হেতু এটা এক্সট্ৰিম পাৰ্ডনিং পাৱাৰ আছে কাৰ ওচৰ প্ৰেসিডেন্টৰ ওচৰ ওকে
Okay, chalo. ঠিক আছে, আৰু কিবা আছে কাবাৰ doubts? যদি নাই, we will wrap up. We'll see you tomorrow with another wonderful and enchanting video on Indian polity. কাইলৈ আমি বাকি বিলাক এক্সিকিউটিভৰ পাৰ্ট বিলাক পঢ়িম, ঠিক আছে? আমি এটৰ্নি জেনেৰেল হওক বা এডভোকেট জেনেৰেল হওক বা প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ হওক বা কাউন্সিল অফ মিনিষ্টাৰ্ছ হওক, আমি সেইবিলাক পঢ়িম, ঠিক আছে? বাকি উইল সি ইউ অল টুমৰো। আৰু তোমালোকে অতি সোনকালে আৰু এটা ক্লাছ আহি আছে তোমালোকৰ কাৰণে। অ'কে, উই হেভ গট দ্য মডাৰ্ণ ইণ্ডিয়ান হিষ্ট্ৰী তোমালোকৰ কাৰণে অভিজিত ছাৰে লৈ আহি আছে। চ' ষ্টে টিউন টু CSAP IAS একাডেমি চেনেল। তো কোনোবা যদি নতুনকৈ আহিছে, ইফ ইউ হেভ নট লাইক দ্য ভিডিঅ' ইয়েট, প্লিজ গেট আ লাইক। তোমালোকে, মই গম পাইছোঁ তোমালোকে বহুত ভাল পাই আছা ক্লাছবিলাক, মই ৰিভিউজবিলাক চাই থাকোঁ, মোৰ দেখিও তাতে ৰিভিউজবিলাক দেখিও ভাল লাগে। অ'কে, চ' প্লিজ ডোণ্ট ফৰগেট টু গিভ আছ এ লাইক। অ'কে, যাতে আমিও ইয়াৰ পৰা এটা এক্সাইটমেণ্ট লৈ পেলাই তোমালোকৰ কাৰণে আৰু ধুনীয়া ধুনীয়া ভিডিঅ'জ বা আৰু ধুনীয়া ধুনীয়া কণ্টেণ্ট লৈ আহোঁ। অ'কে, চ' প্লিজ ফ'কাছ অন ইয়ৰ ষ্টাডি, ষ্টে টিউন টু CSAP IAS একাডেমি চেনেল ফৰ মোৰ ছাচ ৱণ্ডাৰফুল ভিডিঅ'জ। অ'কে, আৰু অলপ দেৰি পিছতে তোমালোকৰ হিষ্ট্ৰী ক্লাছ আৰম্ভ হ'ব। চ' প্লিজ অলপ এতিয়া আৰামছে তোমালোকৰ 15-20 মিনিট আছে এটা। অ'কে, এই 15-20 মিনিটত তোমালোকৰ ডিনাৰ চিনাৰ কৰিব আছে যদি, অলপ ৰিলেক্স কৰিব আছে যদি কৰি লোৱা, কাৰণ তোমালোকে আৰু মডাৰ্ণ হিষ্ট্ৰী ক্লাছটো এতিয়া পঢ়িব লাগিব। Okay, so see you then tomorrow with another wonderful video on this crash course prelims. So তেতিয়ালৈকে ভালে থাকা, সকলে থাকা। ওকে, ভালকে শুবা, খোৱা বোৱা ভালকে কৰিবা আৰু ৰিভিজন কৰিবলৈ যে একেবাৰে নাপাহৰিবা। ওকে, so see you then tomorrow with another new video. Thank you all. Goodbye, good night.